Birki, nú erum við aftur í mynd. Erum við að taka dansinn aftur það? Já. Já, komið sæl og verið velkomin. Rísastór þáttur í dag, Birgir. Heldur betur, heldur betur. Jess fyrir myrkur í dag. Skáka í skjóli myrkurs. Skáka í skjóli myrkurs. Mættir hérna ekstra snemma í stúdíu með tvo mikla snillinga til okkar. Einnig þáttastjórnendur. Þetta verður alveg refskák í dag. Gestir Jess of Dark í kvöld eru Kristján Óli Sigurðsson. Og Mikael Nikulásson, báður góðvinni þáttarins, betur þetta sem höfðingin og mækarin. Verið þið hjartalega velkomni, strákar. Takk hérlega. Takk fyrir það. Gott lagað í byrjun, hvaða lagaður þetta? Já, herriðu, þetta frumsami. Já. Það svo leið. Fengum þetta sami fyrir okkur, Bjarni Traustason. Já, sjátt á hann. Rós skili fyrir þetta, já, þetta nefnilega slagari, sko. Þetta slagari. Það vil bara leggja sig þér um að... þetta var eitthvað svo þægilegt. Ég var vonað að vera aðeins lengur. Búið að fara að kúra á bumbun á mækarnum, sko. Það skulum ekki tala bumbu að vera að taka upp. Þetta í mynd, þetta í mynd. Þannig að það ekki þetta ljúan einu, sko. Getum að vera á innsóðinu 90 mínu. Þannig að ekki einu sinni. Já, eins og heyri, þetta verður þunga vitt á þáttur. Sko... En við höldum aðeins áfram með introið, báður að koma í þriðja sinn. Mike kom síðan eftir jóla þetta í Katar 2022 með Viktor Unai. Já, rétt, þannig að við vorum tala um HM-ið í Katar, já. Og Stjáni var einmitt líka síðast með VU, en við stungum hann í baggi á þessum tíma þeirri fyrir Kjartan Henry og... Það var rosalega nýstung. Þessna komur þetta svo óvart búið núna að bæða þeir skildu þóra leggja í þetta og líka hann skildu segja já, því hann náttúrulega með einhver 17 líf og hann gleymir ekki, sko. Nei. Nei, ég, Kjartan Henry nýjasti Snapchat vinur minn, sko, hann ja, okay, við erum vinnir, en ég veit ekki hvort að þið séu þá í símaskrónu minni. Nei, þetta var mjög spes, ég var bara vant í látin út af badninu mínu að mér minnir, ég ætlaði hann að koma og þá var bara Stjána að slaufa tveimíndu setna, það var alvöru högginn, en svo er þetta. Já, ég leit á dagatalum mitt og það var ekki árið 2069, þannig að ég... nei, hérna, það er fárulega gaman að fá okkur báða, trókur. Já, takk var þér. Eitt að lokum, langa aðeins að minna á strúktúr ef einhvern skildi vanta hurðir eða glugga eða bara einingahús í heildsinni þá strúktúr algjörlega málið en til að taka upp símann og þeir stilla græja þetta sníða stakk eftir þörfum og svo hverju sníða stakk eftir þörfum líka Birgir? Suit up Það geta allir mætt í suit up, Mækar getur mætt, Stjáni getur mætt Já, þú veist, þú ert ekki vera á einsöginu þegar hún mætir í Nei, vertu bara kóttu bara þetta er hann sem Já, getur, sko. Gerðu það þá Er í bólaltur þau? Jú, mikið rétt Ég mögulega að fara að leigja þarna í sama húsi og ég fór þarna að skoða í dag og þetta helvíti flott búð Já, þetta geðveik búð Hún það, sko Það það, það bara Já, ef að Egill þorir ekki í mig í golfi sumar þá honum öllum lokið Já, það hann bitur... var með mér í Bratislava í haust og sagðist var voga góður í golfi og vann eitthvað meistaramóti í Mosó sem reyndar þreyttasti golfklúbur Íslandssögunar og þó víða væri leitað að hérna ef hann þorir ekki tívarinn í sumar þá getur það bara kveikt í golfsettinu sín það meistari það hann sem á þetta jú. Hann var með mér í hérna hann var með mér út í London á hérna pílunni í bóði Coolbet fyrir jólinni fyrra Ég ætlum ekki bara að segja marga sögur að hún í þessari ferð en hann var helvi döflu Það stóð sér vel Það stóð sér djöfulli vel, þetta var algjör topp maður Það er ekki að sofa mikið Nei, það er ekki að sofa mikið og hann lét verkin tala sá meistar Ég heldur þetta sko, nú er ég að koma úr golfer Ég þekkt hann ekki neitt sko Frá Norður Karolínu, ég geti sett tvo kassa bútvar Böttvarsennum að ég myndi pakka þér, Kristján Óli, í golfi Í golfi Þess erum með þetta filmu Með eða án forgjöf eða hvað Án forgjöf, það sjálfsögur, já, já, bara okay. áttan hólur Settu eistun á borði, þú myndi aldrei vinna mig í golfi Ef þú myndir á hverju fórustu þá myndi ég bara sæka þig át Setta aðeins meir undir þá alltaf meiri möguleiki því að undir pressi Stjána ekki frábæð Stjána er góða golfari Setta, hendu 200 úrskall eða eitthvað þá fer hann að segja Rósant Birgi svona Ég einu sinni mætt á völlin Var ekki Rikki sem vann þó Þegar ég mætt á völlin og Stjáni svitnaði bara, Stjáni var í fínu möguleika og það var svolítið undir og það var læti og þetta fór meiri sér á þessa síðu svo varum að tala á hann, stuðlar og það var svolítið tekið á það, fyrst skipti og ég labbaði með allar hringina og svolítið nokkur mönnum og
kannski var hann eitthvað þroska síðan þá en stressi var mikið þá og Rikki bara basically lappaði með þetta í hús easy. Ég setti hann bara peningi minna á Kristjánu Andskotin, já, gleymi því ekki Nei, við tökum með tringi, ég reyndar alls ekki svo við sem að ég hafið Kristján eiginlega finnst bara úlíkjönd ég er lungin á golfvöllinu, það er bara þannig eins og fleiri vikstöðum Minnum á einn við aldarnar Heimi Guðjóns versus Höddi Magg 10 skákar hraðskák einn við Minnum á, við erum bara tilkynnið þetta í fyrsta sinn Já, 220 bara í hafnafyrir halda á skýrta kljón 20.00 sjáum við ykkur ekki í gýr það strákar Þetta var rosalt einn við Það verður alveg Nei, ég mæti ekki hafnafyrir á skýrta Mér er meira amt límitt og minna fjölskyldu en það sko. Já, ég held að ég verður endar erlendis á skýrta fyrir okay. daginn áður þannig að annars var ég alveg til í það þetta eru miklu skák meistarar þessi tveir og keppnismenn þannig að það verður örugglega hart barist þar Talandi stuðla Getur maður ekki horta á þetta bara Jú, jú, við getum horta á þetta Talandi stuðla hvað tekur þetta haldi þeir eru svipaðir ef við tökum hausinn bara Þá held ég Heimir taki þetta 6-4 Já heldur það snýst líka svolítið hausinn og herði hvort að Liverpool verði þá í titilbaráttu England eða hvað sko Já, hinn versta honum svona nokkur drullu sama hvað gerir England en hödda ekki þannig að góður punktur Já Klálega Sko eitt að lokum ég var að koma heim frá Svíþjóð tók þátt í vasaloppið var 11.5 tíma rétt slapp í reipið hvor ekki myndi hvað þarfst þér hefði? Vasagang já, gunguskiða kefni frábært hvor ekki ég fór til Svíþjóðurum mitt og var á leiðinni okkur sýningarna 2008 þá var einn kóngur á leiðinni í vasagangur hann Njáll Eiðsson já, hann var mikið í henni Valsari já Það hitti hann, hann var bara, ég var að þjóla kvöt, þá var hann að þjóla hött og við æfðum saman hérna í mjóttin og írvellinum. Já. Hann var þetta ekki reikin og ég var reikin og sögum þess að sköldast á rusli við hliðin á mér, vann mig og hérna, Nelli var bara að fara, hvað er þetta, 80 kilometra eða eitthvað? Eða 90. 90, já. Ég myndi ekki labba 900 metra á göngustíni. En hann fór mikið í þetta og það var svakald formalt á honum og er sennilega ennþá sko. Já. Svakalur, hérna, En ég fær ekki einu sinni þess að 900 sem Stjórnum segir, þannig að ég ætla ekki vera að setja mig á háan hæst þar Nei. Hvað varstu lengi, sagður? Ég var bara, úst, 11 og halvan, ég ætla að 12 sé hámarki Ég var hann að koma Það var basically búið að draga hann eftir úr leik Krampa eftir 40 km átti þá 50 eftir, þetta var bara algjör þvæla sko. Hvað, hverju anskotur ánst að fara í þetta? Já, góð spyrir Já, gamli drómi og svo verið mér meittur í aðdragandum, gat ekkit æft mig og þetta var bara eiginlega versta lífsleiðinsla ævi mínar sko Ég man þér í sama innbyttu þessi, ég bara, hvernig nennir þess? Ég fær alltaf við skýða stökki fyrir hvernig skýða göngunum, sko. Já, einmitt. Já. 120 metra pallin. Já, já. Ég ber alltaf respekt fyrir svona, mönnum sem nennar fara út að hlaupa, hérna, hlaupa, ég heiti hennar með, mun heitir Ingvari Óla, hérna, framara. Stjánið ekki hann ágætlega, hann er góða vinnu minn og ég hitt hann daginn og þá ekki hann einhverjum flugu í hausi núna fyrir, veist, hann misti aldrei að fótballdæfingu í hann átti 25-30 ári í meistarólokoruglega, hann spilaði bara til fertu svo misti aldrei æfing og aldrei að leik eitt svo leikjaðast á landinu og núna bara komin í pásu og hann vinnur allan daginn, sko, hann að mála svona 12 tíma á dag en svo ákvæðanum daginn að þetta væri ekki alveg nógu gott og nógu mikið og ákvæða að fara hérna að æfa sig fyrir marathon, eitthvað kaupmannhafna marathon sem bara í næsta mánuði sko. Já, og byrjaði bara síðast og var að sína með prógramið og þú veist Nei, ég hitti Nei, ég bara skil eitthvað Ég sagði ekki hvernig nenni þess Það var einn annað með honum, sko Ég hitti Atla Knúts, gamli markmaður og káður og breiðablík Og toppmaður, hann hérna, er að æfa sér fyrir þetta nákvæmlega samanhlaup Hann og konans og sonans er að fara í þetta hann var, Ég var að hitta fyrir bumbubolta í sporthúsinu á mánudaginn í síðustu viku, sko Ég var búið með 500 brettinu Það var hann búið með 1.5 tíma Það er bara minimum Já, og á deginum áður þá var hann í brekkusbröttum Já, og meistarinn sem setur upp prógan eru marga er mitt kongurinn í borspúðin í Pétur hérna, grótum hún Pétur Ívars, Pétur Ívars. Æ, mikill meistari Það er gæði sem kannast þetta prógrum Já, heldur betur Taldur prógrum Hann og hans fjölskylda Já Við verðum að þess að ræða þunga eftir að strókar Hvernig hafa viðtökuna verið? Og er hlustur áskrift í hæstu hæðum bara eða? Já, hún er í hæstu hæðum núna og hefur tvisvar gest að droppa á milli mánada Eitt skipti var það eftir HM 2022, þá duttu voru einhverju tíu færri en mánuðin á undan og svo var það núna líka í janúar en Já. Annars er þetta alltaf á fullsving og fullugangur og ég get ekki beðið eftir að sumari verið ég held að við förum og sláum einhver met í sumar það klárt mál Já, finnið þið einhver takti hvort að sé, eða fjalla meir íslenska að enska hvort er meiri áhuga á það Það er rosalega misjæmt eftir fólki Já. Sumir hafa
engan áhuga íslenska Einmitt. En aðrir hafa bara áhuga íslenska og menn ekki að hlusta okkur ræði eitthvað United og Liverpool eða eitthvað mm-hmm. En svo eru margir sem við hafa, vilja bara allan rjóman sko þannig að ég held að íslenski við erum að sinna honum best af öllum með hlaður en það bara þannig, Já. Við erum geitin í íslenska boltanum og við fylgjumst með við erum ekki bara bladar eitthvað og tala um eitthvað til að tala um það sko, mm-hmm. Við höfum áhuga á þessu og tölum undan að við vitum eitthvað um þetta Já, það bara góða punktur Þetta gengur bara vel ég meina það við erum með þú veist, það er ekkit hérna það er ekkit hlaupið að því og eitthvað sjálfsagt að vera með ásköfundur í svona maður sá það alveg mm-hmm. og það eru margir búin að reyna ég held bara, sapnist að segja, við séum næst stæstir í því á landinu Já. Það veitum sem allir hverju eru stæstir en það er fórskot þar líka Fórskotið þar er hvað? Ég þú veist bara hvað fórskotið það er Já. Hérna, bara þrír vinsælstu menn landsins sem hann af alla vakna mótnana sko en eru það bara og nei einn enni nú að vakna hann líka fer alltaf að sofa kláðan sjö sko og ringi kortir yfir sjö og getur glemt í hann svari sko hann er í pókendum á sunnudaginn já og hvernig var hann á mánudaginn ég skal bara sína já veit, það varst búin að segja í þettinum 6-10 var hann í leigubíl að ná í testuna niður í arína hún að hætti í sitt kvöldi áður örugglega mjög feskur en Nei, þannig að, þú veist, gengur bara vel Ég væri til að miklu fleiri og ég skili ekki að hverju ekki miklu fleiri Það er líka að vera að gefa þetta Já, þetta er bara eitt búttvar Já, Já, það er málið. Bara þannig og þú veist, þetta er ekki ein bíóferð þú veist, það er þetta að taka svo mikið þetta er ekki eitt salim lætin Þannig að, þú veist, þetta er ekki neitt en Gætu þið En þetta bara... er bara svolítið öruvísi einhvern veginn í þessu og er ekki bara við okkur, bara alla sem eru með þetta Já, skipt, menn horfi ég að borgi þetta og þetta en fyrir mér með eitthvað er hlustun og opna þáttin og hefur alltaf verið mm-hmm. og með eitthvað eru margir sem áhuga en það sem við höfum mjög stóran hóp sem er mjög lojal og þessna helst þetta vel en ég kalla á hinna mm-hmm. sem að mörg þúsund sem að ákveða bara hlusta einu sinni viku að það er ekkit besti þátturinn sko. Að þeir eru að kaupa áskipt og ég myndi vilja sjá að þetta er helmingi herra sko. En ættu þið ekki bara að hætta með opna þáttina til að trekkja áskrifundur Okay. Það góð punkturinn, það náttúrulega auðlýsindi líka já, en það þarf að hugsa um alla og þetta fínt koncept eins og það núna sko en náttúrulega við erum að dreita hún auka þáttum og annars slíkt þannig að ég held að þetta sé alveg góðulega ég kannski við hækkum bara verðið í 3 og 5 það skiptir einhver móli fyrir fullt af fólki hvort þú borgar 14.90 að 3 og 5 sko Nei. Við erum líka í sér til að hafa gaman Já, ég meni ég mætt daginn hann og menn vita það alveg er ekki lítið að gera hjá mér sko ég mætt, og ég var að fara sem sagt morgun eftir var ég að fara á austur að þjálfa og ég mætti 4 klukkutíma til að taka 3 þætti upp með Rikka Stjáni Konstantin er ekki að var að vinna Já, með frambjóðunar Ég ætla mig sé Auðun Blöndal mæta þarna í þessa 3 þætti bara hringt í hann daginn áður sko Það nú eitthvað að vera, það þurfti að vera að bjóra eitthvað sæðin en ég mætti bara á og hérna og fékk svo sem ekki daugala að vera það allt í góðan að við erum að reyna að sinna bara því sem að er mm-hmm. og ég taldi það mjög mikilvægt og þeir þættir gengu bara mjög vel og höfðalega mjög einhverju leita áhrif á niðurstöðu kosningan held ég þannig að þú veist, það bara þarf að sinna þessu öllu og hérna og ætti að vera fleiri áskrifendur en við erum mjög þakklátir fyrir sem við erum með og það eru frekar margir Já, líka kannski hrósa nú, þannig er ekki þarna mér finnst er Rikki G búin að, hann var alltaf geggjaður en hann er búin að bæta sig einhvern veginn bara dag frá degi, mér finnst hann bara hann geggjaður sko. Já, hann er bara frábær í þessu sem að hlutverki að stýra þetta hann gerir mm-hmm. það mjög mikill í röggsemi og þegar hann man að taka lifi sinna á mótna þá er hann óaðfinnalegur í þessu hlutverki Já, það er bara hann er góður að stýra en það er svolítið þannig að Búskets var betri þegar hann spilaði með Messi og sagði við Messi Já. Hann gati ekki hann Það er áður hverðin þunga við þetta Sameinlu vinur okkar í bytt Já Það er okkar menn Já, alvöru Hvað heita batterín? Er ekki með allt á hreinu? Bleit eitthvað Bleit batterín, já Já, og eitthvað kóala Kóaldæmi, þeir voru að finna eitthvað þessu í Grænlandi okkar menn í Almarok Amarok hann að róla svo félagar Já, og það er raflaðan í bytt Það er raflaðan í bytt sko, sem ég elska við bytt, eitt af því sem ég elska við bytt er hvað eru sjálfbærir eru byrjað að sigla þessu til landsins bara með bátnum Þannig viljum hafa þetta Já, og svo bara beint í skeifuna, stutt að fara Reislaugstu takk Já, en byttmenn vilja að segja að káfa Já Byrjum á því, Mike Út fyrst sem vera ansið nált því að fara upp með lið úr annarri deildinni Já, engin er því heldur enni
Engin tapaði að fá að leikjum og ég nei, nei. En engin skýti það mikið það fari ekki og ég í bæði skýti Já, anskotin, helvítið síðan afsakið ábræði en... Já, þú bara gott orðbráð Fyrst með Njarvík árum mútið að blása af í COVID og svo núna með KFA í fyrra Af hverju heldur að þú hefur aldrei náð að koma sig yfir línuna? Já, ég meina að það bara þessi tveir leikir mót IR, það bara þannig ég meina að munni IR með Njarvík 2020 þá hefði farið upp það endaði, við endum þreim stugum eftir Selfoss og mótið endur ekki klára með betri markatölu þannig að það segir sjálft og sáleiku varna rétt áður ég gíska á possession í þeim leik hafa verið svona 88-12 en við, þeir sko possession hefur aldrei inn í fótboll nei. Og við fengum mikið að færum en hérna það bara sáleiku tapaðist og bara það var bara svona reynsluleysi í liðinu og mínu mati á þeim tíma og Njarðvík var ekkit með við vorum með Selfoss og Þróttvogar og hvað var þetta kórdrengir og Njarðvík var bara ekki með betra lið heldur en þessi þrjú lið það var bara þannig, við unnuðu öll nei, við gerði að tefluðu kórdrengi, við unnum hinn eins og töpuðu fyrir þeim öllum líka þannig að þú veist, við vorum bara ekki með en ég held ennþá að sé að vera nokkuð góða möguleiki að klára þetta, við áttum langa öldast að prógrama eftir þá, í þessum tveim leikjum en það þú veist, maður veit ekkert það en þannig árangur þar var bara mjög góður vorum ekkit með eitthvað frábært lið sko, veist, bara fínt lið en hinn liðina mínum að þið voru betur mönnuð síðan bara í sumar það var bara allt annað dæmi sko Þegar getur búin að klára það miklu fyrr Við áttum að vinna deildina svona með við spilamennsku, með við gæði í liðunum með við spilamennsku, áttum að vinna með svona áttastigum og ég ekkit að vera með eitthvað tróka með það Vist, það var alveg sanngjant að Njarvík endaði í 3-4-seti Káf áttu að vinna með svona áttastigum Við hendum frá okkur fullt af leikjumir í jafntefli í fyrrumferð Tveir voru kannski sanngjantir Við áttum bara að vinna alla hinn Það var bara þannig En erum samt í og svo töpuðum alltaf fáranlegum leikarnar einum sem get svo sem alveg gest í löngu móti þetta móti Völsung en þrátt fyrir allt þetta þá erum við úrslita leika móti IR og með þriggjastega fórust á þá eru tvær umferðir eftir og þeir erum 2-0 yfir eftir 40 mínútur og eigum að vera svona 5-0 yfir þeir bara fór ekki við miðju og þá bara kom einhver 20 mínútna kafli ég bara átta mig ekki den það alveg en láði hvað það var sko og ég hef bara engan áhuga eitthvað að horfa það aftur sko og vera eitthvað að greina það en það var bara, fór bara svo það fór og þeir bara unn okkur og þeir eru svo sem að sýna það núna veist, það, þeir voru ekki með slagt lið, IR var með mjög gott lið Góða þjálfara líka? Góða þjálfara á, liði sem IR er að vinna núna hvert úrvastildilega á hættur öðru er slakara basically inn á vellinum á pappirum heldur en liði sem var að spila í á móti okkur í þessu leikst sem dæmi sko. Þannig að Þetta var bara mega klúður Við áttum aldrei að vera undir 50 stigum í særi deild að mínum mati og svo bara enda þannig við fórum ekki upp á markatölu og... Þannig að ég sað bara eftir með sárt enni og get bara sjálfum verið kjönd Hvað varstu lengi að jafna það á þessu? Ertu ennþá að jafna það á þessu? Nei, ég ætlaði náttúrulega bara að klára þetta helgin eftir Ég ætlaði bara að vinna Sindra 10-12-0 Já. Og með að við færinni þeimlega áttu að gera það Það var ekkit possession Þeir fóru kannski þrisari í miðju leiknum sko. En allan ég ákvað nefnilega að skrifa niður dauðafærin okay. Eftir 9 mínútur voru konum með 6 dauðafæri En Sindri var náttúrulega falli og þeir gátu ekki, ég vissi það alveg veist, Þeir voru bara rétt svo að manni lið og beila ringi út sko. Og það við fórum Það rólist svo... ég hún ekkit að drilla fyrir þannig að Reyndi það En hendar í Facebook status Þeir spiluðum all liðið sitt en við vorum með Þú veist, við fengum 15-16 færi fyrir áleik En menn vita hvað gerist í hinum leiknum Og, og það er bara lögðust hattarmenn Með opinn bossan eins og maður segir bara Já. Fyrir íringunum og buðu bara góðan daginn og þar að leiðandi var ekki sens Og hann að maður svona var fljótar að jafna sig á þess að því íringunum var ekki síðasti leikurinn sko. En það var viðbjör, ég veit ekki henni það alveg Já, klart Því ég tel að við varum eftir góða möguleiki fyrst heildinu sumar sko. Við verum ekki þar Þannig að þeir lappið upp? Já, það var næst spurning sko Já, ég meni löpum ekkit upp Það er bara, þú veist, þú getur allt góða mögulegi fyrst deild í top 8 og en samt ekki komist upp á annar deild Við hefum alveg getur enda í top 8 í fyrst deild í fyrra Já Á mínumati og sama núna en svo eru, það eru 3-4 mjög góð liðat í annar deildinu og þú getur alveg lengt fyrir neða, það sást í fyrra bara Já, þú self-hoss kom meira Víkingur Ólusík, gömlu félagann Stjóna, þeir eru góðir. Herrakvöldið það verið rosalegt. Þróttur í Vogum eru bara alltaf eins, Selfoss, og svo eru hinir gömlu félagann sem ráku Stjóna sínum tíma, reynir Sangerði.
Úf, eru þeir sterkir eða? Þeir eru með, þeir eru að setja langmesta peningin í þetta. Já. Ég get ekki sett. Alltaf til nú í Sandi. Ég var að 2009. Ert þú að setja greiða? Tímindir í Sandgerði. 0 krónur því ég aðstoð þarlegin góðu vinur minn. Já. Alli Mack, Alli 12 Tóma Magnússon, hann hérna drillaði þetta og alvöru styrta þjálfari og aðstoð þjálfari hjá Rey Antoni sem toppmaður líka með mér í eins og landsliðinu á sínum tíma. En hérna Sandgerði, Selfoss, KFA, Víkingur og þetta alvöru lið. Þróttu og við Þróttu eigum þessi fjögur lið í fjórum leikjum. Já, það. Já, okay. Ég ætla bara að ná í 12 stig þar, það markmiðið. Já. Algjörlega. Ef ég næ því, þá lítur þetta vel út, en það verður þetta erfið byrjun en við erum með gott lið og það verður erfitt að vinna okkur, það klárt, enda engin leið að vinna okkur, ekkert mörg leið að vinna okkur, sko, og ekkert heldur núna, sko. Þú varst ósigraður á Vestlumhælingina, ekki? Jú, eini þjálfarinn Íslandi. Ég heyrði einhver lít fugl hvísla að mér að það átti að búa til myndum með ævintýr, Söndiland, mynd, það rétt? Með að búa það bæði Njarðvík og hérna, KFA, Njarðvík hafði ekki það stórt. Það voru ég og Stjáni náttúrulega hann búin að vera í dóttorfútból í hvað tvö ára eða eitthvað. Mm-hmm. Það var helvítið vinsælt. Já. Það var bara þannig, hann var bara eini fótboltað átturinn og það hefði mögulega geta verið eitthvað svona dæmi sem hefði verið á símanum eða sín eitthvað. Nei, ég meina þeir sem að tölu við, með ætlaðu að tala við þá. Já. Það er bara þannig. Þú veist, og ég kom að þjálfa aftur og í dóttorfútból En pressan var alveg þokkilega mikil sko Ítta að þúðból byrja þjálfu aftur minn Njarðvík sem ætlaði þessir upp, hann ég bara sagði nei Alla var skemmtileg en leðilegsta undirbúrstímabil heimi Ég horfði þetta átt á því Meðan stærnindar ákvæmst að það var fyrsta Er ekki eitt lengsta undirbúrstímabil? Jó, eitt leðilegsti þáttur í heimi fyrir. Ég veit ekki, það var stjarnan ekki bara Ég horfði þetta á sunnudaginn, er þetta djóka? Mér varst þetta fínt í fyrra, ég ætla bara að viðurkenna það Ég finnst ýmislegt fínt sko já, Ég ekki búin að sjá hennar stjörnu, stjarnan einhvern veginn svona döll oft einhvern veginn En mér varst þetta þættir í fyrra ágætir þar En hérna, hvað var að tala Já, hérna með myndina í sumar Já, síðan í sumar þá komu hérna kúlbestrákunir Já Og vildi gera það því, það náttúrulega ekki, já, hérna Það náttúrulega hefur þeir gert aldrei þeir eru komin samt með eitthvað kvikmynd tökumann og eitthvað En þeir ætlaði að fóta frítt þeir meistarar Já Þá bara bæði að helsa, það var nú bara þannig, það hefur ekki fóðið þannig frítt sko Nei, þú vilt á þitt borga það? Já, bara sjálfsög, fyrir svona Fyrir að vera með mynda, lámer basically, meir og minn allt sumarið Kom ekki, átti ekki koma ein krónin á reikningin höður? Kannski eitthvað aðeins til mín, ekkit ká að fá aðeins til mín og ég spurði þá bara hvað held að Mourinho hafði gert það frítt og tótt Ég var stundum Nei, hann er líka Mourinho, þú ert mikra líkul Já, ég var reikin frá Njarðvík en hann er reikin allstæðar sem hann kemur Nei, þannig að við þurfum að setja þetta í samhengi og þannig Mikael Nikolason með annað aðra deild á Íslandi og Mourinho er efst deild á Englandi og nei, þannig að auðvitað gerur þetta ekki eitthvað frítt bara fyrir eitthvað aðrar sem hafa til að hafa gaman og horfa áskilur þú veist, þú ert að fá okkur en það getur vel verið að hérna að þetta verið gert um tíma setna en þetta var alveg gaman, ekki endilega bara með mig það var bara gaman, þetta gert Já, algjörlega líka bara góður sem verið bæðafélagur Þjálfari þarf að vera nokkuð vins það nokkuð skemmtur og annars sko. Ég alveg verið til að sjá allir með sjá breiðablik síðar sumar Já, með Óskar, Óskar. Þegar var, geðveikin var komið svolítið mikið upp í Óskar Þegar hann landaði history making það er verið rosalega history making og líka bara hvernig þetta var að því að síðast ári var greinlega erfiðast þar Ég búin að ekki Óskar frá lítill og það alveg, Óskar getur alveg verið smá tæpur í höstnum, alltaf frábær þjálfari sko og það hefur auðvitað gengið mikið á það er allir með sér í geggjöð, sama á Val auðvitað, ég ekki reynd sér á Víking allt bara of að fínt og bla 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 en Val Arna Greta síðan sumar er auðvitað mikið gengið á, báðu þessum klúbum það hefur verið ógeðslega gaman en þú verður að velja eitthvað svona dýrasta liða, skipti bara eitthvað það ekki, já, her, tablan hérna eða vikur fyrst þetta Valur Örði, stjarna, dýrasta lið hætti þessu helvítið spund það var dýrasta lið, já, hvað með það þeir eru ekki titil, þeir ætlaðu þessu að vinna en ég minna áður hvartilega, en þú veist ekki nóg áfragag já, koma þau eftir Örstnöitt, Mikael, ertu með íbúð fyrir austan hvað ertu að vera miklum tíma hana fyrir austan já. Ég nú oft, ég segi nú oft, ég ekkert búin að vera rosalega mikið í vetur Ég nú hálf svona slagur, þjálfari í vetur sko, hann segist alveg eins og er En hérna, ég búin að vera að slatta þetta í janúar og febrúar Og þá oftast hefur verið að fara á miðvikudöfum og heim á laugardöfum Leikir á laugardöfum, heim eftir leik, æfum, miðvikudöfum, það fyrstak Svo fekk hérna leggjir Gunnþór núna, hann að losað aðeins fyrir mig Er hann fluttur eða? Já, hann bara beisli í býrðanum og þannig að
En að fara með bara familíun alveg það? Nei, hann bara eitt þarna, dóttir hans um þetta, ég veit ekki, ég held að konan hans kom í sumar mm-hmm. Hann byrjað að þjálfa eitthvað hann í yngur flokka þannig að hann ekkit, kemst held ég bara ekkit sko og þannig að en síðan núna, massmánuð er svolítið, það er frí núna alltaf þessa viku sem dæmi og svo er hann alltaf æfingarferð það eru páskar svo æfingarferð, en eftir hana þá er ég svona 4-5 dagi viku mm. Ég er ekki svona rétt í kringum frí Sæll. Er það eitthvað þálfæðilegt sem Já, er ekki bara frí neina helgi og erum búin að ferðast lagur er 6 eða 7 sunnum frá janúar einhverju myndun og kvarti við því meir þess að stórlegin reykja, ég get ekki farað og nota völlin sem afsökun Nákvæmlega. Að því að það er svo erfitt að fara Hvað þú búin að fara 6-7 sunnum í búin, hvað einhverjum búin að meðast það? Ekki neitt Nei. Nei, Hvað þínir menn í vesturbænum, þeir þorði ekki út að vera hrættur einhver myndi meðast stjörnudúkurnar, þær þorði ekki út að vera hrættur einhver myndi meðast þetta eru aumingjar, það bara druttast ekki það var að spila annan flokkin að það Já, það er ekki það með stjörnuflokk líka sko já. Nei, nei, þannig að ég hef búið að vera mikið ála og ég tel mig að vera með nokkuð erfiðar æfingar þessum tímpunkti og þannig að það er ein frí helgi mm-hmm. Það er þessi sem er ekki leikur frá 7. janúar það er bara þessi helgi núna og er ekki alltaf að gefa frí Alger. Og svo bara kert á þetta en þá ég, þú veist, í sumar ég að meðaltali 4-5-5 daga ég reyni að koma í bæinn milli leikjana ef það á viku fresti skilur leikurinn, rétt eftir leik og mæta eftir 10-rundu og sen Klart. Stjáni, allt er þegar þrendir er KF að fara upp í sumar? Það er allir að vona Er ekki? Jú, ég mikla trú á mækarnum þessi kaup í ekkert í Gunnþórið þetta eru stærstu kaup í sögu annar dildar á Íslandi Já. Fyrr og síða segi ég Eða það ekki? Jú, jú. Margrundur landstinsmaður hann er 2% fita hann er leiki prem sko Já, hann er leiki premi lík skoskúr á stildinni og spilaði Portugal úst, fullt af landsleikjum og hann bara ef þú finnir betur hafsend í aðrarðild á Íslandi í dag láttum við endilega vita því það ekki fræðilu síðans En þetta vekur spurninguna þegar þú ert að fá svona gæja í svona deild Og líka náttúrulega frá svæðinu sem er svo doblar þetta sko Hvað getur svona gæji gert mikið fyrir lið? Hann gerir mjög mikið bara fyrir klúbin svo Stjónar að segja sko Hann gerir mjög mikið fyrir lið en við skulum þetta ekki gleyma því hann er 88 mótil mm-hmm. Þóttan þá hann samt, þú veist, hann meittur allt síðasta sumar eða þú veist, hann meittur 80% af síðasta sumari mm-hmm. spilaði ekkit frá því bara í lok mæ held ég fyrir FO einn leik og en þetta tekur bara tíma tekur líka tíma að gíra sér nýri þetta þú veist, bara atvinnum aður, svo fyrir bara í FO og langbesti maður þar fyrstu 2 árum eða eitthvað mm-hmm. svo svona, hann aðeins búin að vera meittur svo hann kom að gíra sér nýri þetta, tekur líka tíma ég var með Mark Ásland í Njarvík hafsend, frábær hafsend og hann átti sko 300-200 leiki 300 leiki í Skotland og fullta leiki með Premier leiki í Skotlandi mm-hmm. veist, bíkarúslita leik sem að vanna móti Celtic sko veist, að, og var aðeins yngri þá hann þeir eru jafn gamlir en ekkert er hann ekki toppstandið jú, Mark var það líka báði bara frábær leikmenn, samt hann eru ekki upp hann einn er ekkert að gera það alveg klárt mála, hann styrkir náttúrulega lið gríðalega og bara líka bara það er bara áran sem kemur yfir honum og hann lætur bara menn heyra það Já. Hann er miklu harðar en ég sko mm-hmm. ég er svo góður í mér alltaf sko já, ég veit þannig að hérna þannig að það bara geggja en ég meina við það eru mikla breytingar að káfa að liðinu mm-hmm. þú veist, við erum að fækka útlendingum um helming en ferska íslenska, við erum unga íslenska stráka bara búin að spila íslensku strákum núna í deildabikarnum, einum erlendu leikmanni og ég meina við erum allt öðruvísi lið en ég meina við erum Ég sammála stjóna, við erum að fara upp. Já, algjörlega. Einst örstuð frétti vikuna, bara ánum förum í besteldina. Já, þrjum ára heiðskýru. Já, mestlæsna fréttin, hann verðum aðeins að taka hana, þú út að sér nú annar hlávarp, tilgæti gæra okkar allra besti, Viktor Unnar var hættur í Dota Fútbol, strákar ekki eðlilegt að það ekki hætt að vera bæða vinna fyrir liðið deildin og fjallum hana eða eitthvað. Jú. Það er alveg hægt, það er alveg hægt Já. Eftir áramót sérstaklega að því að Reykjavík móti að byrja þegar að hérna, hann eitthvað tjá sig og Valur að tapa fyrir þrótti hvernig áttu að hérna, tjáði það afróð kalla ég á faglega nótum, það bara erfitt hann þetta kemur ekkert óvart, því Viktor og mikla framtí fyrir sér sem þjálfari ég held það líka var búin að vera á hérna, krakkamótum og hann er ekki bara eitthvað öskra að þar eða standa á hliðalínu og bóri í nefið svo margir þjálfarar, mm-hmm. hann er að kenna Já. Og hann getur kennt mönnum hann er verið atvinnum að þú svo sá ferill síðan alltaf sorgasaga því að Bakkus bankaði heldur betur reglulega upp á en hann er búin að heldur betur búin að snúa í blaðinu og framtíðna fyrir sér þjálfari En þetta er samt sko
þú þarft að, þú veist, ég tel mig svona rétt geta þetta Þú rétt slefar hana? Já, ég tel mig bara í sín okkur góður í því veist, en það þarf alveg vissa hæfileika í það að gera þetta og ef ég káfa að fara að fara upp það ekki við sem ég er þetta hætt í öru En það? Já, ég nokkuð klóra því Hann að Stjáni, þú mátt ekki vona þeim ekki Nei, ég meina það þarf bara við og með Ég tala bara við gleysin, hann rífur bara gikkinni og mæk hérna, Nýr þjálfari takk Það er bara þannig að veist, það er margir sett út á þetta hjá mér sko. Já, ég trúi því alveg já, og ég held þú veist, ég er alveg póllar ólur ég 50 árunni sko og ykkur er búið í vandali veisluna en já, hún verður nægstæri erlendis þannig þið þurfa að setja ykkur í gírin en ég alveg 50 og ég hugsa bara ok, þú veist, ég hætti að þjálfa í mörg ár og minnst alveg gaman í podcastinu og allt þetta og líka því að hætta þjálfa í mörg ár ég væri helvíti fúll ef ég hef verið að þjálfa síðan ég let reka Stjána 2008 og reyni sengir og ég hef verið að þjálfa allan tíman og núna verið 2024 og ég var að þjálfa KFA í annara deildinni með fullri veringu verið því okay. þá hef ég ekki alveg verið að gera eitthvað svakalega góða hluti þjálfun að mínum að sko. Nema bara ég væri búin að vera markvöldur íslensmeistari skilur með eitthvað lið og væri bara að peppa mig niður sko. En þar sem ég náttúrulega þjálfaði ekkit í 10-11 ár byrjaði þess bara með Njarvík bara surprise 10-11 árum setna þá náttúrulega er þetta bara þannig að það bara fínt að vera þjálfa KFA en þetta, ef ég ætla maður að gera eitthvað sem ég bara hefur svona verið að skoða hvort ég á hó en ég nokkuð klára því að eftir tími síðar sumar þú kom sjálfur inn á þann að ég var eini tapils í þjálfarinn og ég var búin að spila eitthvað 18 og 19 leiki í hérna með bikar í hérna, er þetta tapar þetta við Njarvík í bikar í hérna bara eftir verslunarleiki 15. ágúst eða eitthvað eitthvað tilbúðum eða allan símtölum eftir tímabilið að því að voru mörglega leitir sér að þjálfara ef ég væri bara í þjálfun og væri ekki í þættum og það var margir hringt í mig og bara og meir þess að tveir sagt um mig við hefur örglega samband við þig væri ekki í þættum, við getum ekkert með þjálfara sem er, en máli er að ég er ekki í þessu til að fara í UFA Pro og fara hérna, að þjálfa erlendis og bla bla bla, ég er í þessu til að gaman að þessu og þættinum líka, en þetta er erfitt. Já, hringdi Páll Kristjánsson í þig? Nei, en hann mun kannski sjá eftir því í óttúber, sjáum til Ertu máttur stálfi eftir til, nei? Það er ekki allir með UFA Pro í efstu deild, ekki séns Það er eitthvað búið að hækka Rækki sig var ekki með þetta sko Nei, ég er löngu búin að vera með UFA sem ég þyrfti eitthvað aðeins endin í að þú veist með einhverjum nokkur námskeiðum, ég kláraði hann alltaf verið 15-20 árum og næstu 20 árum, þannig að hérna þá bara ef ég var til efstil þá myndi þeir bara króma mér inn á UFA prónámskeið sem er þá eitt ára eða eitthvað þeir geti bara ekki sagt þú mátt ekki þjálfa fyrir nú færða þú veist, maður þarf að fá okkur aðlögum tíma það er ekki allir þjálfarar, góð spurning en ég held sig ekki allir þjálfarar í ég meina Jökull til dæmis bara klára núna hann var okkur þjálfarnámskeið um daginn hann er glíð þessu, hann var ekkert með það í fyrra ég Gústi Gylfa hann með UFA pró hann er bara já, kongur, er það? Hverjir eru fleiri þarna, við verum að sé það Davíð Smári er ekki með það. Heimir Guðjóns var lengi að klára það. Dóri Árna var í þessu í fyrra held ég. Já, Davíð Smári er ekki með það. Það er klárt. Hann er ekki komið í UFA próf. Er hann ekki bara í náminu? Það getur vel verið. Það voru nokkra byssur að klára þetta bara núna. Hann hérna Steini var að taka þetta. Já, hvort það Heimir Já, voru Steini landsliðsþjálfari, hvenær? Já, já. Ég tók kláraði með UFA með þeim sko. Steina og Heimir Guðjóns og einhverra svona meistur. Þannig að hérna Nei, þannig að ég skilu Viktor, en ég var að þjálfa í efstu deild að vera sjálfs ekki í podcastum sko. Það segi ég sjálfu sjálf var erfitt, það var ekki hægt Þú væri flottur á hliðarinn í frostaskjólnum En það sem ég græði líka á að hann svo rugglaður gæði sem er með mér í podcastinu að ég næ alltaf bara skellurinn getur farað á hann Valur skítappar eða eitthvað og vita menn bara er að grínast og svo bara tekur hann og raunar yfir allt og alla skilur Þetta er svona rettast hjá mér Já. En það er pressa, það er pressa að vera að segja Arda Greta sem að rífa sig í gangu til að tapa 4-0 og þurfa svo að mæta sjálfu daginn eftir og tapa ekki sjálfu 4-0 en það er líka bara smá svona, það er lúmst að bara geta talað sjálfa sig að maður sé ekki alltaf, þú veist ég er mest kakkarinn á sjálfa mig í þjálfuninni sko. Eins og ég sagði, móti í er í þessu leik ég drullaði bara upp á bak þetta leikmenn er að gert það er bara þannig og við fórum mikið upp Klart, vel svarað ætlum að taka ótíma bara spá á bestu deildina en mér langar líka að minna á Dokkubit Við erum að fara að gera það tvisvar í dag
En ekki rættir eftir að það? Sko, allt í lagi, það eins gott að maður muni hvað maður sagði þá Fínt að hita upp Ekki fræðilegur á munur Það var ég ekki búin að senda mig tvisa Verðan kláður með spanna Þetta bara í haustum á maður einhvern veginn Já, dokkabit, já Dokkabit, okkar minn Sko, já Mér finnst óþara fjölur um á Af því að lífið var svo miklu einfaldara eftir að þeir komu á markaði Klárt Ramarundurinnir, í staðan fyrir að gera þetta pappir og vesend bara geggjaðir, kunnu þeim bestu þakir og samme hringdu Langbestir og dyrastir Já, svo bara leiðilegasta sem ég veit fákeppni og á svona litlu landi eins og Íslandi skiptir svo miklu máli að vera með góð og góð heilbrigða samkeppni og þar eru hringdu fremstir floki eins og staðan í dag, það kalt mat Það bara svolítið Og þeir eru líka dýravinir En við ætlum að taka ótefum bara spána Það bara mánuður í mót, strókar Top 6 í deildinni Stuttrög fyrir hvert og eitt lið og hvað lið falla Byrjum á þér, Kristján Já, ég ætla að setja hérna káringan í sjötta seti Ok Mér þeir eru ekki bara styrkjan liði nægilega mikið og þetta 27 leikir Ég held það sem bara, já Það er bara það sem ég held og ég held að En það eins og segir, mánuður akkurat, ekki sjött í dag Jú Þannig að ég bara úst, ég sá káur á móti háká Ég búin að sjá aðeins meira en, Svo getur vel verið að ég svo ekki mig sko Þeir eru með efnilegasta senderin í deildinni Benón í fyrsta fór ekki út Hann getur alveg sett 15 til 20 slumur Ef Aron Sigur að deliver og fleiri menn Atti Sigur ás, hann lítið búin að spila Mike segir hann sé að færi Þór, þannig að Ég veit ekki hver að leggja þú upp, annar en Aron Sig Lúk litli rey, hann eins og hann, Snöggur Já, hann snöggur, en þetta ekki fyrir álsað í hrjóti sko. Þetta fótbolti Og þú þarf að geta hérna, komið boltana fyrir og annars líkt Þannig að Káur alveg með fínt 11 um hana lið En svo spurningum en Axel Óskar sem að Svo er Andrés Guðmundsar Menna kraft á jötuns, hann nú nánast Já, massaður og pappans var á sínu tíma En hann Varnamaður á gamla skólanum og rætir vill spila hennan rætirból fræga rætirból þannig að þetta verður forvitt það eru öll aug á vesturbænum alltaf en hérna, þetta getur líka bara alveg smóll í þeim sko. Þeir eru ekki Evrópu, það eru ekki þannig álag þetta er bara íslenski boltinn sko. Ég held við fáum allavega tvo góða kjúklinga upp úr akademinni ár sko. Ég myndi sjá nokkra blómstra sko. Við vantar að það mistur bakvörð Ok, viltu taka Stjána í fimmta eða taka Mike í sjötta? Ég vil taka Já, það verða ekki ruglingslegt eða Jú, mögulega Jú, klárum Stjána Klára, já, já Ég met allt króta niður, þú hef ekki verið búin að byrja með mitt Það ég öðrum að ræða þetta í viktinu eftir sann. Já, ég vissi að þú verður búin að vinna Þið verður búin að vinna ykkur heimaðun sko. Já, ég fer í krikan sem að aðeins skulda Hvað, 100 miljónir? Skammtímaskuldur 39 miljónir? Það ég sá það Skammtímaskuldur 100 miljónir, yfirdráttur 39 Eins og góðvinu minn Jón Július Karlsson úr Grindæk sagði, ætla hún að auður sé ekki að rukka fulla vexti af yfirdrátt Hvað yfirdrátt þá vexti? 15-20%? Já, svona 17-18 Já, 17-18 Það tekkar það sinna mánuð, það alveg eitt góðu leikmaður á mánuði, sko, eða tveir En fara ekki bara í úlingastarfið? Eða barnastarfið? Úlingastarfið, já, fóa að lána þar það Það hafa nú gert áður en ég er að segja það Ég veit ekki hvað Þetta út í dag eða? Já Þannig að Hörður Snævar fremsti fótboltablaðamaður Íslands Hann að taka saman fjóra félagana og nú á morgun það voru að koma ásækningu Breiðabliks og þar eru loksins er við grænum tölum 110 miljonar hagnað og svo trúðurinn við hliðina var hafi haldið að fjóðast það hann ekki að veski verið tónt við erum að ná KS í velti það er tónt taktu þetta eina í fyrra 200 miljonir gjöf sem eru bara eina bankabók sko ekki núna 500 miljonir basically gjöf sem eru unnreinda fyrir sjálfur ekki gjöf, já og komast ekki aftur Takk þess að 500 miljón út þeir hefði tapað eins og eitt góður blíki sagði sem er stóri breiðablík ég ætla ekki að nefna neginn öfnið þetta hann sagði ef þið hefum ekki komist í þessa sambandsdeild þá held ég bara best að lappa í sjóin og máli er það, þetta já, og máli er það að hérna að ef við fengum 500 kúlur þar og það 100 miljónir í, þú ert nú að vinna í banka eða, ég varst að vinna í banka Það var ekki kostnar á móti sem 500 Jó, það kostnar Hann er kannski 300-350 Hann geti allir reiknað það Ef það bara ekki komist í þetta Víkingur og Íslandsmeistar voru að skila tapi Já, Breiðablik hefði skila tapi líka 110 vilja konar hagnaður Taktu hann og reikta með þessu helvítis Kamel sígarinn þú þarf að reikja Ég myndi haldi þetta væri 200 miljónir Þeir eru kannski ná 150-200 miljónir Út úr sambandsdeildinni
hann hafði getið bara reiknað 110 mínus það mínusinn fyrir utan hana Þetta sem er að kaupa tvo rándir útlendinga núna Nei, út er komið sambandsdeildinni fyrir það Já Svo komast þér ekki hann aftur, þá er þetta í mínusu næsta ári Hann er reksturinn ekki sjálfbær eins og þetta er núna þá Ertu að segja það? Það verður gaman að sjá órástaf eigi fyrir En það geng, en þú veist, þeir hafa alltaf fara Já, við ágætlega með peningi breyðablikar mm-hmm. Það stærsti klúbur og náttúrulega koma rosalegir peningar inn í gegnum mikið En það er líka einhverjum 70 þjálfar og launum að það Það veit ekki sjálfur hvað þjálfarinn heita Og það er rosalegu kostnaður já. Og þetta er, þetta, þeir hafa gert þetta vel já. En svo aðeins fara út af brautinu Þeir hafa verið heppni með þessar tvær greiðslur Sérstaklega eru ekki heppni komist í það Vel gert, mm-hmm. en það svíður Það hafa ekki tekið stig já, algjörlega. Eitt sigur, 80 kulur upp og þá hefur verið 200 minnur Já, láttum við það ekki að Stjáni, þú segir FA 5 Af hverju setur FA fróan KR? Ég bara meiri trú á Ég Guðjóns. Já, ég held að þetta við voru að kaupa Sigur Bjartvinn og þetta ég segja þetta munur á sig liðum verður hvað mun Úlfurinn býta mikið frá sig þegar hann snýtur við sumar. Hann strækir númer 1 hjá FA ef hann kemur vel drillaður út úr háskólanum sem ég hef mikla trú á að því hann bara Þú varst þar ekki? Nei, ég Atli Knúts sem hún var að tala hann var þar. Ég fekk því miður bara bóði í Hofstra University í New York og afþakkaði pent og hringdi sem í Árna Kristín vinur minn á 11. september og hann leit út gluggann og sagði hann að veri búið að fljúga á törnana og hann alltaf alltaf utan við sér sá meistari og svo kíkti hann út gluggann og sá törnana loga Já. En það var nú bara smá út úr dúr en ég held bara að fá síðan betur drila lið okay. og Rætir er hann ekki í efstu hylli heimugum sem er unnið allt galleri sko. Já, klárt, fjóra seti Fjóra það. Svo verðið með Gyrði Hrafn sem alltaf tíu mörg Já, Gyrði hann Kjartan Henrik konið þjálfara teimi Fjóra seti, þá ég Hann enda með að spila Ég stjarnar núna, þessi kaupja stjörni núna að fá Guðmund Baldin og Ólafal beint úr allsvenskunni mm-hmm. Það eru Beint úr bekknum í allsvenskunni Já, já, en samt búin að fara út og Ólíf og er búin að vera hann 1.5 tímabil og lendi ykkur með ystum okkur hann, Það er, ef það er að kíkja stjörnul í dag og segja einhverja stöðu sem vantar í þá var það hægri bakun og Ólíf er að fara að fitta þar raklega sinn mm-hmm. og svo Guðmundur Baldvin verður þarna bara í einhverja miðjustöðunum djúpur sannlega og þeir rótir náttúrulega jökull er óhrættu við að hreyfa liði þeir voru að gera jattefli við Njarvík í gerð það sem er átt ekki skilin sem stíði sko þannig að það er alveg verk að vinna en jökull er á einhverju vegferð þar sem ég held að er hérna náu þessi fjórðarsæti og það ég ætla að standa við þá Já, ertu búin að samanálum hinga til, Mikael? Hann er ekki svona lust það sem ég segi sko. Ká er í sjötta að fóðu 15 stjarnan í fjórða Nei, getur alveg gest ekki sammálun Þriða sæti stjarni Ég ætla að fara Kópavoginn Ok Já. Stjáni setja blixi þriða sæti Já, ég ætla bara, ég að minga pressu það sem ég að gera, ég að setja alla pressuna á Val og Víking það svona krafan ekki þarna en töfalt Já. Og reyðlega keppni í Evrópu með það sem sett í þessi lið þannig að ég ætla að skrúa að sniðu vantikandur kópbóinum og það er náttúrulega nýr þjálfari Gísli Eyjólfsson besti með leikmaður deildarinn segi ég síðustu þrjú ár farin það er skarð sem er vannfyllt Davíð Ingvars farin líka, hann er hörkuleikmaður og Stefán Ingi fór en þetta kemur Patrik inn í þetta ef hann verður klár og ef þeir byrja ágætlega móti þegar prógramið er þægilegt ef þeir byrja þetta ágætlega og svo fóðu Patrik kannski inn um mitt móti eða þegar álæði fyrir aukast með Evrópu og annars slíkt þá getur þetta alveg hérna, farið herra en Anton Ari hann þarf að eiga betra tímabil til að Breiðablik geri einhver allu að titli það klárt mál og svo voru að segja Hafsend frá Danmörku Einmitt. Og senderinn norsarinn með alvöru Sívi en Sívi hefur aldrei gert neitt fyrir því sko Nei. En hann þarf að fá þjónustu og ég hef alveg trú á blikunum, þeir geta alveg verið titlið þeir bara þau en ég þriðasetti bara fínt Var ekki þriðasetti bara fínt? Það var alltaf læg og koma síðan bara í Evrópu aftur og hérna og jafnvel gera eitthvað þar núna Vist, Víkingandi gera ekkert í Evrópu fyrra eftir að voru, hérna, meistarar, hann eða ég ætla að vona að blikarnir gera eitthvað Já. Og annarsæti annarsæti, Víkingur Já, alltaf gönlöks með hausinn í Svíþóð Nei, bara ég bara með það að spila með, sko, ég búin að horfa og fullta víkingsleiki núna undirbúrstímabilinu mm-hmm. Þetta bara lítur alls ekki vel út, síðast leikur sem ég sá var leikunum við Skagan upp á Skagan, Skagan inn í þessi Akran svo er þetta allt annað dæmi, sko, það er alltaf því lík ákefðu og svona bara bergmálarann inni og úst, bara erfitt að spila við skagan í Akranesvelli í mínus 10 gráðum sko. Mm-hmm. Veit ekki hvað var kallt hann í síðustu viku þessi leikur fór fram og Víkingarnir jöfnu bara upp á tíma en þeir eru ekki lítið vel út Valdimar er ekki búin að heilla mig af því að ég fílaði mjög mikið sem leikmann hann er ekki að fylla í skarðið sem Birnir skil eftir sem er rísastórt mm-hmm. og svo vinstri bakvæðastaðan sem að Logi Tómasson
Einmitt. Þeir voru farnir fóru þegar voru og hérna hann var farinn bara eftir að voru með Íslandsmeistara sko þannig að liðið og Aron Elís eitthvað frá 4-6 vikur jafnvel lengur maður veit aldrei hvað gerist og Jón Gunn rétt að fara í bolta núna út á Spáni þannig að þetta ég ætla að segja það þarf að hrista aðeins upp í hlutunum sko ekki allir sett víkingar í efsta sæti sko. Nei, vel gert og dýrasta liði í fyrsta sæti Valur. Já, Valur verður í efsta sæti og tala nú ekki með að Gylfi Sigurðsson og japanski miðjumaðurinn lendaði núna fyrir mót þá japanski miðjumaðurinn já Er það þessi asíska þarna sprengja já, þarna? Já, það er alveg leikmaður. Er þetta endóin eða? Nei, þetta er næsta hylla fyrir ofan endó. Þannig að við förum úr næsta efstu hyllu í þá efstu og þá geta val gert ýmislegt og þeir þurfa að smella varnarleikur þarf að smella. Þetta er svo spurningum þessa fjögurra manna línu, hvernig er alltaf að gera hana? Hún er helviti gömul, já. En reynslan er mikil og Birkir er ekki engin venjuleg 84 mótil á leikmanni sko. Nei. Hann er ekki mann, hann er geimvera sko. Hann er alltaf að hafa lítið hægst á honum og svo Hólmar og Elvar Freyr þurfa að vera heilir þá getur Valur unnið þetta mót en svo ef að Patti P gerir markamett þá getur Valur auðveldlega unnið mótið Ef þú rýnir í Kristjanskúruna Kristján, sérðu Gylfa þarna í íslensku deildinni, einhvers staðar? Hann að fara að æfa með Val núna út á Spáni, það bara hannig. En hann að fara að semja við Nei, það? Nein, hann að æfa með Fylki út á Spáni. Fjólkjörn. Já, því Valur ekki komni til Spáni. Hann ekkert þar, hann ekkert að fara að æfa með Val. Nú, býttu ekkert að ferðast inn að Spána það? Jó, ég held sér bara að fara að æfa með Fylki að Grindavík, sko. Nei, ok, hann ekkert að fara Val. Æfa með Val. Hann fara í Val? Já. Nei, held ég ekki. Nei. En hann gæti alltaf gest, en nei, ég held ekki. En ef hann fer í Val og í topp standi að vera Valur sjálfsög Íslandsmeistari sko. En hann er úti og búin að vera úti í tvær vikur hann náttúrulega hús þarna niður í, hvað heitir það? Laskolínas og ég vissi Máttúrulega að safna fyrir því, heyrðu sem er laðið fyrir mánuðlega 39. mánuði og svo bara komið hús og tók Alfreds á þetta Óskar Alfreds og var keipulga á netinu að selja hérna mann ekki hvað er að kaupa á hann, ég gat ekki þarna sendi bara endalust og hérna En allan sem ég heyrði helgina þá var Gylfi og Sigurðsson bara að fara að æfa með Fylki Já. eða Grindavík og með skilstæðan hafði verið að með Fylki núna þeir eru búin að voru úti núna frá því fyrir helgi Já. Á fylgdu að fara á fösta eina eitthvað, fösta lögudag og hann er búin að hann er að æfa með þeim mér finnst ótrúlega, það er svolítið vegalengt frá þessu svæði sem hann er og það sem valsarnir eru sko Já. Þannig að í berja, þeir fljú ekki innanlands frá Spáni þannig. Nei. En það getur vel verið að fljú yfir og taka eitthvað ræðinga með Val ég veit ekki til hvers það er Það var sínaði skilabóð sem ég fekk í dag en ég með fleiri skilabóð og ég veit mun meiri mynda Val það getur vel verið að það er breyst og hann taka eitthvað ræðinga með Val það getur vel verið, en hann sé að fara í Val það er ekki svo staðanir núna en ef hann gera þá verður Valur sjálfs Íslamistar ef hann er heill, það segir sig sjálft En nú fáum við top 6 frá Mægaran Já, ég FH er í sjötta sæti, ég var nú einhverjum spáum dagina sem ég var með þá í 7. hund, ég held þeir tróðist í sjötta sætið okay. Ég bara, þú veist þeir geta líka alveg lent í 8. sæti ég sé það ekki ofar en sjötta mm-hmm. Þetta peningamál sem Stjáni er að tala um að nóð því þá það er ekkit að hjálpa Nei. Og þeir tapa tveim síðustu leikum út í Keflavík og Grindavík, ég held bara FH sé ekki með betar leið en það þeir reynda ekki FH en Ísa Góli hafsendin Já. Voru náttúrulega fá hennan Sigurbjart mm-hmm. Þá ég byrjunlega orðið nokkuð gott glettilega gott, en það bara Martarna sem ekki samt alveg held ég alveg på tíu já. Og ég var ekki með þá í topp 6 daginn, en ég ætla að gefa þeim 7. seti Ok, 5. seti Blikaði verið í 5. Spurning nema náttúrulega hann komið þessi sendir og skori einhver 15-16 mörg og þetta sé bara einhver geggjaðar hafsendin Dóri vonan mögulega Dóri mögulega hérna, eitthvað klókari það sem ég, eina sem ég sett út Óskar Hrafn sem þjálfara undanfarin ár mm-hmm. að hann frábær þjálfari og góðu félagi minn og allt það að útlendingalottó hefur nú ekki heppnast mjög vel Nei, kannski verið utan Juan Camilo Pérez kannski Já, hann þá sultu slagur á ráðherraleginu Og ég meina bara fullt á útlendingum sko. Já, já, já. Og hann gat einhvern veginn ekki nýtt heldur senderinn í sumar sem var síðan bara góður Klæmitinn, já, já, já. Bara góður að koma í gang Ég meina þeir voru að gera allt í fyrstu 3-4 umförunum til að losa hann eitthvað já, já, já. Allt, sko Svo bara alltaf þeirra spila Þeir voru til að láta mig fá hann í KFA bara, ég borgaði bara, þú veist, hérna, lánskjaldið sem var bara á mikið Já. Þeim var alveg sama, vildu bara losa hann veist, svo var hann góður hann ef að Dóri er öflugri þar að þó að þetta séu öflugri leikmenn þá, hérna, þá geta alveg orðofar en núna er bara, það er pressa breiðablik og það er,
þeir eru búin að missa þessa leikmenn. Er það pressa á pressa á Breiðablík? Það er alltaf pressa á Breiðablík. Jú, af hverju ekki? Af því að missa Gísla Eyjólfs fer þá pressan eða? Nei, við erum búin að missa Óskar, búin að missa Gísla. Já, og ég meni að missa allt og Loga, en það missa bara öll leikmenn sko. Já. Það bara sleis. Hvað Víkingur búin að missa? Loga Tómasson og Birni sagði, tvo bestu menna frá í sumar. En þeir eru ennþá Arnar Gunnlaugs ennþá við Brúni sko. Já, skiptir bara engu máli. Hinn var í þjálfum teimi Breiðabliks. Pressa bara báðum þessu liðum. Okay. Og nei, heyrðu, mistu ekki í sleigal sér í stakar. Pressan er fari. Reynaði bara að tökum gamla góða blíkan á þetta. Föllum bara ekki. Það er ekki þannig. Það er bara pressa að vera íslumestrar. En ég held að liði sér bara mun slakara heldur en að var í fyrra. Stóðum okkur svona vel í sambandsdeildinni þegar Óskar fór? Ég fengur alltaf bara núllstig þar en það er bara svo það er en ég, þeir erum, geta alveg orðið miklu ofar, þeir verða aldrei neðar Nei. En það er einslu minni þjálfari og annað þannig að ég ætla að segja það að með að við, að ég ekki sé þessa tvo leikmenn og með að hvað eru búin að vera rosalega trúir Viktori og Damir Já. Þá sé ég ekki alveg nýjan hafsinn komast í liðið þarna sko. Það er þetta góða punktur. En þá er þetta bara eitt sendir. Já. Og það verður bara komið ljós en ég ætla að segja að þeir verið 5. seti. Já, 4. seti. Stjarnan tekur 4. Þeir eru að fá þessa leikmenn heima aftur. Annars segi ég verið með þú aftar. Ok, 3. Þriðja. Valur verður í 3. Yes. Menn ósammála hérna. Gaman. Og hérna sé bara hæstur inn á hvað er að mér káir í gæla ástæð fyrir því að ég sett val í þriðja ég held ég að gert það líka daginn ég ekkit það bara mánuðu síðan það var ekkit mikið breið síðan hann er að fá símtælur og kalla þegar Palli rífur í gikkinn í sumar Valur tapar fyrir þrótti á hann að tala um það á hann já. Það er eftir að við spáðum í þetta síðast hann spáði ekki val titlunum þá erum búin tapar þrótti síðan en vinnar reyndar einhverja leiki líka ég held bara að það verði Valur með geðveikt lið sko en þeir eru ekkert með geggjaða miðju langt orðið, þegar ég veit náttúrulega ekki með hérna Japana, ef þetta bara einhver hérna hvað hétan hérna Japanin í United Kagawa ef þetta er sonur Kagawa sem er að mæta hana að þá hef ég á ekki fyrir handaranlega að sjálfsögðu Gylfi og Sigur sem mæta nú ég að tala ótímabarsbá eins og liðið enn núna þeir eru búin að missa Hauk Pál þeir eru búin að missa Birki Heimis núna, þeir eru búin að missa hlín, þetta er allt varnatengilegið þeir, hann auðvitað er Arna Grétis að vinni þess Bjarni Guðanumætur, ekki ja, samt veist, hann á eftir að sanna sig þannig að þeir og þeir eru líka að fara í Evrópu og ég held að verði alveg pressa frá honum hérna Berki og fleirum að gera eitthvað í Evrópu og þá munuðu held ég sjá jafnvel fleiri svona skrítin úrslit hjá val í deildinni Já. Þegar þau voru heldubötur í gangi fyrra samt að er engin Evrópukeppni Þannig að ég ætla að segja það að verði bara ómikið að skrýta múlslutum hjá með við hópin sem eru með í dag og mér finnst þeir bara að vera ómikið, ég meina Tryggvir Hrafn Adamægir þú veist Smyrjan í vinkilin Já, mér finnst þeir samt því sjáum bara Tryggvir Hrafn ég skal lofa ykkur í, tvisar í sumar verður hann leikmaður umferðnar, bara þrjú mörg geggjör svo fari ég frí Þeir komið tveim ykkur setna, þú ringir í stjóna Býttu hvað hverju Tryggvir Hrafn á bekknum? Ekkur, maður bara ekki geta neitt síðust tveim leikjum Soltið þannig Já. En ef þeir fara að vera meira stætti í þessi leikmenn Aron Jó, soltið meittur oft, Sundum í leikbanni, fá heimskúli guðspjöld Aron Jó, 100% heill og allt þetta Þá náttúrulega geta þær öðlunni móti Og með að við liðið, þá ætlum ég að vera sáður sammála stjóna Það ég er að vinna það Hefur svo mikla trú á Já, ég hef bara trú á því, já, Benóni eftir að það er öflugur Ég hef trú á því að hérna, Kristján Flóki verði betri Og ég hef bara tröll að trú á þessum tveimur nýju leikmönnum Þannig að ég segi miðjan og sóknu káir Er með því betra í þessari deild Já Ég sammála Stjána Ömulegu markmaður, engin vinstri bakur ég, Já, hefur verið öðru sætti Ég hef ekki séð markmanninn Breiðablík er ekki með hægri bakur Höskuldur er bara að vera á miðjunni Núna og hérna þannig að ok, Breiðablik hefur ekki verið með sendir Breiðablik hefur ekki verið með þetta ég meina þú veist, það er þetta að segja hitt og þetta ég meina Eyþór Völur er búin að í byrjunulegu núna hann var bekknum í hákáði fyrra hann er fýtt leikmaður þetta er bara svona KR er alveg með bakvörð, vinstri bakvörð þeir eru með Aron Kristoffer í vinstri bakvörðunum hann á fullt að leikjum hann er ekki besti vinstri bakvörðun í deildin hann heldur ekki svo lélegasti en þeir þurfa að styrkja vörðinu á sér En það er rétt sem hann sagði þóðan að það er aldrei, Káar hefur aldrei notaði mikið að ungum leikmönnum eins og núna á þessu undirbúnustímbili, ég get eiginlega fullir þetta
það mun skila sér og það eru bara sumir þessi gæjar eru bara góðir og þeir unnu meðal annars Víking í úrslita leik í bikarnum þótt er hann og gefa hann síðan frá sér með mjög ungt lið á móti mjög reynslumiklu liði Víkinga. Menn átta sig ekki alveg á breiddinni sem KV býr yfir í ár sko. Nei, nei, menn halda bara þetta séu auðvitað þegar ekki með einhverra varnarmenn sem að heita þetta. Ég treyst alveg tek bara eitthvað dæmi Viktor Örn í Breiðablik, Elvar Freyr í Val, einhverra svona gæjar sem að hafa alveg spila oft mjög vel og verið jafnvel lið ársins. Ég treyst alveg þessum unga 19 ára hafsetti KR fyrir að vera bara betri þeir í sumar. Það sé ekki eitthvað nafn. Já, þannig virka fótbolti. Öðru sæti. Hvað heitir hann? Birgir Steinn Stefánsson. Svo annar. Finnur Tómas og svo þriðji. Hvað heitir hann? Lukas Magni. Já, Lukas Magni. Ég var nú að tala hann sko. Að Birgir Steinn líka er nóamann. Já. Og Víkingur. Svo ætla ég að fá tröllið og Mólspænum í hafsendin. Já. Þá erum við flottir. Shit. Og Víkingur, þeir verri þetta bara. Ég held er verri þetta bara. Já. En Míl sammála Stjóna líti ekki vel út núna. Nei. En það er reynsla og þeir bara það verður ekki jafn auðvelt í fyrra. Alls ekki. Og þetta fóruðu bara gegnum þetta ótrúlega hátt í fyrra og þeir unnu líka leikinn sem gátu ekki raskat í sko mörðu þá einhvern veginn en ég held bara í stíu upp ég held það og fyrst Aron Elís er kannski klári annan þriðja leik hefur Gunnar Vatnamann mikið verið að spila hefur hann ekki eitthvað verið frá þekki ekki alveg nægilega vel hann eitthvað að kíkja á skýrslur mér finnst þessu ég hafi ekki alveg verið að sjá hann eitthvað óalega mikið Hann var ekki síðasta leik, ég gæti ekki meira saman hvað er Gunnar Vatnamari Nei, það var bara mínum að besti leikmann í deildinni fyrra, auðvitað 27 leiki Já Það munar það, hann ekki spila Jónguni, hann að byrja að æfa fullununa, gefum okkur að hann verði bara komin í fyrsta leik, fyrsta þriða leik Verður Óskar Örn ekki bara mistur bakur? Shit Ég myndi alveg treysta því Já Ég myndi Kristín Jónsson mistur bakur Hjá blíkum, Kristín Jónsson er hvað 35-6 ára Frábæri leikmenn, þú veist, en ég bara sé tvo góða markmenn og þeir taka eitt leikmann í viðbútt hvað ég spá þannig ég held að víkingar Akkur er það ekki búin að taka hann? Mánur í mót Það bara Breiðablik og bara tilkynna leikmann á það Já, víkingar hefur bara talað með tópinu að vera klár þegar að valdi Það getur vel verið að hann sé klár en kannski líka bara úrslit undarfarna í undarfarni leikjum kannski bara horfa þér það við þurfum kannski bara taka eitt leikmann í viðbútt En buddan, er hún ekki mögulega tóm? Það er alltaf að finna í buddina því þekki það. Já, þekki það. Þannig að ég ætla að segja það að þeir verið titilin, það verið alls ekki efnað auðvitað fyrir og ég held að þetta verið mun meira spennandi, sko. Já. Ég held að öll, flestis lið sem eru búin að tala núna, geta mínum mati bara unnið titilin. Já. Þegar ég geta móti geta orðið hann. Ekki Breiðablik. Jú, Breiðablik getur orðið unnið hann. Breiðablik á vefsíðuna breiðablikshatari.com Ég er ekki breiðablikshatari sem á fimmta sæti Breiðablikshatari mikra Breiðablik hefur ekki doft handa með óvara fimmta sæti í bara Íslandsmóti frá upphafi sko. Þannig að þeir eru að vera ánægði með það frá fimmta sæti, þeir eru ekki oftlenda ofara það sko. Frá 2018 allavega held ég bara alltaf Ég nefnir ekki að hlusta á þetta sköllóta rusk Það kemur í ljós en þeir eru ekki með Þú veist, Valur og Víkingur með sterkar lið og mögulega Káur líka. Já, ég veit ekki hvað er, ég get ekki fest fingur á það, en mér líst bara vel á þess að spá hér, Mikael. Já, einmitt. Mæta vel. Já. Og hérna, þá er spurningin hvað lið falla? Mækarinn tekur núna fyrir á undan. Háká fær bara niður í 12. sæti. Ég sé ekki, það er að tala um okkur í Káur ekki búa að Víkingur eða einhver ekki búa að klára leikmannamálin. Breiðablik var mögulega klára sitt, Valur að leita miðjumanni. Stjarnan að taka leikmann í dag líka veist, þetta bara svona, en það stutt í þetta en þú getur alltaf tekið leikmann meðan að glugginn er opinn en Háka er bara ekki búin að taka neitt sem ég séð sko, nema einn úr láni frá Val sem er ungur hafsend sem er efnilegur og veist það, en núna eru þeir alltaf bara að fara endi í 12. sæti það bara kemur ekkert annað til greina en það er núna, kannski breytist það á næstu fjóru viku, en ég veit ég alveg hvað er í gangi þar Já. Og hver er falla með þeim? Það er aftur á móti frábær spurning. Já. Og nú þarf ég að rifja upp liðin Já Það verður ekki káa fellur náttúrulega aldrei Nei. Ég held að vestri falli ekki Og það er eitt liðan annað Skæin, þeir falli ekki Skagan, fylki, framarana Ég held þetta verða á milli fylkis og fram Ég ætla að segja það að framarnir fyrir niður Ok Með hákum Já, Rúna Kriði samt mættur Já, hann meist það bara ekki með nóg gott lið Nei Sorry. Já, ok. Mér okay. finnst það bara einhvern veginn og mér finnst einhvern veginn þú veist ég von ekki verið hans hönda framarðin falli. Nei. En ég bara einhvern veginn hvað er svona merki, hvað er frambúið að styrkja sig? Já. Einhverju vit, Kenny Tjópart, Karma Klakan. Hann er ekkert búin að vera að spila. Nei.
Stjáni vill meina hann sé bara með álmeitur en þó. Já, við erum með Tiago og Fred bara sömu gæðar Tiago þeir reyna að losa Tiago, sá við viðtali við Rúnar, nei, allir faldi fyrir rétt verð. Akkur sagði hann ekki bara ég vil ekki hafa hann lengur. Það miklu betra í staðan fyrir að leika þessa leiki sko. Hann búinn að vera veikur út ekki þannig að lasin. Já, þú ert búinn að vera með mér í þáttum í 7 ár Stjáni, ég valdi hringt með veikan. Bara lasin í haustnum síðan. Já, ég bara og mér fann svona eitthvað mínir gömlu menn í Fylki. Ég meina fram á að frekar halda sig uppi Fylki finnst mér með við leikmannahóp. Ég bara einhvern veginn eins og ég sagði einhverum þætti þungavættu um daginn. Ég held að sé bara Hann alltaf skæli brósta Rúnar, hann engar áhyggjur að þessu. Já. Ég held að framarnir, að því að Rúnar kominn, Kenny Tjópart og þú veist, allt í læmi það, Kyle ef hann spilar og svona, ég held að svona þeir sem í kringum fram, þekki hann einn alveg kólruglaðan, kanslæðan hann kallaður, Tommy Guð, bara svona netunum heitir hann á að 50 er í gæri, þetta með besti vinur, svoleiði skæjar, þeir eru náttúrulega ekki tengdi raunveruleikunum sko. Okay. Og ég held að þeir haldi bara margir hverjir að framarnir að þegar Rúnar komin svona, og við erum komin með þess að aðstöðu nú orðið svo flott, við endum bara í fimmta seti ég held að koma í bakið okay. Ég held að aldrei í top 6 ég held að sé bara ekkert með liði í það ég veit að Valtarinn gengur hérna skæli brosandi um alla Guðmi Torvan í formaður og það eitthvað neginn svona þeim finnst vera roslega meðbyr með sér. En, svo, en á endanum þetta bara hverju inn á fótboltavellinum og mér finnst engin stöðuleiki með sóknarleikurinn höfum svona það finnst þér hafa leikitt að skora mörg að fá mikið mörgum á sig, mér finnst samt ekki að vera eitthvað að tikka rosalega núna þannig að ég búin að vera í vandræðum bara ég ætla að segja að framverði bara farið niður Stjáni? Ég með háka og fylki niður svo staðan núna það faglegt mat en ég fylkir voru Það hefði kannski breytt einhverju fyrir þá ég hákvæmlega bara fána leikmenn ég sinni mínu yngri munur sennilega affeðra mig ef það frétta það ég sé með hákvæm í fallseti en ég með neðsta seti núna þannig að þetta bara eins og það ég, þeir þurfa þrjá fjóra leikmenn og þeir hljóta að koma það bara spurning úr hvað hillu vera hvort þið verða úr japansku hillinu eða einhverju annarra þriðutildarleveli sem eru þá bara einhverju 200-300 svona gæja sko þannig að freka myndi ég sleppa því að taka einhverja meðal Jóna erlendi frá og bara go all in með þessa ungu stráka sem, það eru ungir gæjar sem að munu fá fullt af mínútum og bara fara all in úst, það ekki svo þetta séu hérna bestu í heimi sem þeir eru að fara að berjast þeir eru ekki að fara að berjast titil, þeir vita það að manna best sjálfur og Ómar og Raggi þurfa einhvern veginn sjóða saman hérna einhverja alvöru geðviki hérna úst, menn hata að fara í kórin vondi verið bara gott viður í öllum heimaleikin þá vera menn ennþá pyrraðar að fara þannig en reyndar hefur heimavöllur ekki verið að skila háka á neitt meira heldur útivöllun ég var nú með þau gögn á sínum tíma þegar ég var að kafa í gagnabanka minn en að ég veit ekki hvað en máli svo með mér heldur ekki gleyma því að það heldur öðruvís eins og ég deilt hjá mér eða fyrst held að það byrjar svo snemma mótið að glugginn opinn svolítið lengi í byrjun móts skil ég hvað meina, þú veist, ég held að sé bara Þannig að þú færði tíma til að sjá hvar þú stendur Já, og ég svolítið hrættur um það að menna, þú veist, ég skal lofa ykkur því að lýsum byrja rítla og ætla síðan að fara að nýta sér það þá fer allt í rugl, sko Já, það málið Ég held það, sko, það var sérstaklega með svona liðin svo háká Ég bara ætla að treysta þetta, svo bara tapa kannski þreim leikjunum og þá að fara á eitthvað fullt og þá koma kannski með svona mikið að leikmönum eins og Stjáni er að tala sem ætti kannski bara að spila í annarri deild eða eitthvað svoleiðis eða fyrst deild og ég meni ég held að glugginn loki ekki 15. maí getur það ekki verið ekki hugmynd Nei, hann hefur alltaf verið að loki kringu það held ég eða hvort sé bara 30. maí þá er rúmlega mánuð búin að tíma já þess. Og mikið að leikjum þannig að meðan að kannski ef hann loka 15. maí í efstu deild og fyrst og annar eitthvað svoleiðis þá er kannski bara tveir leikir búnir í deildinni á mér meðan eru kannski bara átta leikir búnir eða eitthvað að sjö í þessari deild að... En er ekki þjálfari svo þú að vakta hvaða leikmenn eru ekki að spila til dæmis í bestu deildinni upp og reyna að fá að lán og svo framvegis ég Þú eru ekki lengur sko ekki ég, nei Nei, ok nei. Ég bara... Það væri svo mjög grunaði, Mikael náttúrulega að tala með raskatinn á sig, sko, glugginn loka 24. apríl, sko. Það var það hvað nýtt bara. Já, ok. Það er samt slatta leikir búnir 24. apríl. Já, þrír fjóri leikir. Já, allan að þrír fjóri. Annar til kalla og hvenna er það? 15. með það. Sérstakur sumagluggi. Já, það er minnsti glugginn þar, sko. Já. En það skiptir ekki máli. Næri. En ég allan að mæli mig því að reyna að klára þetta núna. Og það er sama og ég er að gera. Já. Þú veist að þú spyrir mig, ég vil klára leikmannahópinn sem fyrst og þótt að háka að fá okkur að þrjá frábæra gæja núna þá ekki tíst að byrja móti vel sko Nei. Þú veist, það allt og seint, þeir eru að löngu og eru búnir að þessu Þannig að ég held að sé ekki að vera að gera það, annars væri þeir búnir að því Já. Er það ekki? Jú, ég held að líka, klárt
Já. Sko, lengi menn, þeir setja spenni leikinn og lengjan. Þeir all, já, lukku sprengjan. Þeir alltaf byggjum ykkur að tippa það. Hver verður valinn leikmaður tímabilsins? Byrjum á þér, Magari. Leikmaður tímabils? Já. Hver verður besti leikmaður njór? Hver á leggsta stund? Ég segi að það verður Aron Sigur Kór. Shit, já. Hæ, gott. Því Maggi Böð þarf að valda völlin svo vel fyrir hana. Maggi Böð þarf að rúla sig sjálfur yfir völlin. Þegar rúla sig sjálfur yfir hann, þá verður svo sléttur að hann mun brillera þetta, sko. Já, já, hann mun, getur treystað það. Hvað segir þú, Kristján? Já, þetta erfið spurning. Ég ætla að segja, að verði. Búttver. Ég ætla að segja að verði. Dagur Örn Fjellstedt? Nei. Mögulega svo efnilegast því en ég ætla að segja hver? Já, ég ætla að fara í Aron, jú. Nú, nýji Já. Samningurinn halda sömu launum það stórt og hann, en ef hann gilvi sigmætir það voru hann bestur. Já, það margir sem að gera tilkall hann áður en á móti byrjar. Já, en það hafa aldrei komið að margir leikmenn heim með skotti milli lappana, hvernig það bara eins og þetta Jú, jú. Í, úr atvinnum, en sko, þú veist, hvað af atvinnum skildi kalla, þú veist, hvað eru stjörnu, hvað eru tveir ungir sem fóru og að kallar, þeir eru nýfarnir að út, hvað eru konan aftur í stjörnuna, þeir eru vallorðir deginum eldri, þeir eru bara konan aftur. Og þeir voru að segja hann, ég er ekki til smöðum, eðl ekki því að ég segi enga fréttir, þeir spil ekki neitt, sko. Nei, nei. Gaman að vita að ég veit ekki hvað Íslendingar er að gera í atvinnum en sko nærlendis, flesti hverjir, en þeir eru vel yfir 100, þið vitið það. Já. 100 strákar. Það helst Aber Guðmund sem að tekur eftir, sko. Ég, því takja þessi ólsa eftir honum, Já. En ég fór nú bara í síðasta þetta, ég var að setja eitthvað handrit þarna, var ekki bara nú síðasta mánudag. Ég hugsaði, býtu, eitthvað Íslendingar erlendis? Jú, veist, það þetta fællum einn og það Freyr Alsens. Já, einmitt. Það ég held ekki verið einn Hákon, það alltaf að starta Svo þeir koma inn á í Hollandi eða Svíþjóð að leggja upp að þá er maður eiginlega nöðbeður að setja það í handriti sko. Þetta náttúrulega bara ég kalla þetta standart þess að Stjáni segir aðeins En margir þessan strákur bara konið heim Ef þeir ætla sér út aftur þá þurfur að heldur betur að gíra sig í gang hérna heima og það er að leiða þetta gæti að fengi skemmtilegt Íslamót En þeir eru að fá betri laun hér líka sko. En það líka máli Ég held að þið séu farin að sjá í gegnum þessa platinu menn, sko. En að því þetta Tíðkæðist ekki svo Ég er bara sammálaður Þegar því að málega það, árum áður voru það bara atvinnumenn sem voru í atvinnumenn sko, en núna hafa menn komið heim og úr atvinnumenn sko, inn að gæsa lappa hirt rísa tjekka vegna þess að þeir voru í atvinnumenn sko, en það var raunverulega ekki atvinnumenn Sammála, ég er svo hjartalega sammála Þessi stjörnustráka, þeir eru ekki að fá sama díl og getum við sagt Geta þeir komið eftir 30 ára talaði að barnaböndinni og ég var nú atunumar Mér veist það ekki Það ekki heldur Það fara aftur út, jú Já, ég segja núna, sko, ef við fara ekki aftur út Já Þú veist, í gamla daga voru þetta Það miklu færri, kannski 10-15 atunumenn Þeir voru allir á forsíðunni í mokkanum á þriðjudögum, sko Já Þú veist, og í bestu deildunum í Evrópu Annarkvort Hafsendar, Margi Senderar, Áskeir Sigurvinsson, Arnar Guðjónsson, Atli Eðvaldsson, þú veist Guðni Bergsson. Allt betri gemla þetta. Nei, ég meina, hvað voru þessi gæjar að spila? Prem bara? Nei, það voru ekki Prem og það voru bara meistari í Þýskalandi, Belgíu, það voru bestu mennindir sko. Aðeins verður því. Já, já, en það var eðlilega, það var miklu erfiðar að komast út, en þessna eru svo sammálaðir að það er atvinnum mennska. Já. Þú veist, að fara og sitja á bekkunum í B-deildinni í Svíþjóð. Jú, jú, vert, en, ekki veist, koma heim og geta og bara fengið milljón konar að tekka því þú ert með það að einhverju sífi Það er ég sammálaður Já, já, þetta er allt góðu fótbolta með þess að fóra þeir út já, en já. Það er eitthvað sem vantar, það er eitthvað sem vantar og það þarf að taka það í einhverjum alltörum þáttum og lengra af hverju við erum ekki að gera betur, af hverju erum menn ekki betur Hausins og mækarinu með Jú, jú, sterkan Mögulega Sko, ef við fáum bara sameinlega lista frá okkur strákar, þungavitta lista, hver eru topp 5 bestu leikmenn í þessari deild? Getum við komið okkur saman um það? Saman? Aron Jó, Aron Elís, við getum alltaf að koma okkur saman um það. Já. Og ekki bara Aron sig líka. Höskuldur Gunnlaugsson. Þrýð Aronar svona. Þrýð Aronar. Höskuldur Gunnlaugsson. Já. Sammála því. Já, hann var á pari bara, og við finnst Jarsson líka þegar hann er heill, hann er bara alltof sjaldan 100%. Þá fannst mér hann og Höskuldur og Gísli vera þeir sem að stóðust
atvinnumennum, alvöru atvinnumennum frá Ísrael og Belgju snúning mm-hmm. en Hilmar Árni frá bara leikmaður Já, ja, ekki dag í top 5 Nei ekki til meðislin, bói, helvitis bóin maður helvitis bóin já, Hallgrími maður er 34 og sumar Óskar Örn líka frábær leikmaður Hólmörn Eyjóls, nei, þetta ekki ég mynd segja Aron Jó já. Aron Jó og Aron Elís Höskuldur Gunnlaugs Patrik Pedersen og Aron Sig, áttu komið 5 sko ég þann þarf að sína mér aðeins meira okay. og ég segja Nikola Hansen Oh. One season wonder Nikola Hansen í markaskoðun Já, ég minnst að geða ykkur leikmaður geggjaðu leikmaður hitt hann einmitt frábær sendir hvað er erfiðast þjófbalta? Skora rétt já, takk fyrirli Víkings já en hann 50 en ég held að hinir fjóri alltaf frekar ekru þegar vatnamann frekar sko já, samt þú veist, það þarf að skora já, samt og Jón Guðni nei, Jón Guðni when fit ég segi hinir fjórir Aron, Aron, besti deildin, Jón Aron, Aron Höskuldur og hérna Patrik Pedersen er alltaf í topp 5 að mínum mati. Ég held að geta engir yfir stundar. Er þetta ríða sem þetta? Já, vel svarað. Já, gerir þið hrafn alltaf fynda marka maður í ár. Jú, jú. Markaðistur og efnilegastur. Byrjum á efnilegastur, Kristján Óli. Hver er efnilegastur? Benóni Breki. Benóni Breki, já. Já, ok. Einhver er þess að dagur hana, mögulega? Close second. Já, ég get ekkert verið að tala með eitthvað svona bull, bara nei, nei. Tala, spyrir ég, manni sem fylgist með öllu, Mikael Mikael Já, ég held að hann er eftir að, ef hann sleppu við meðslið, þá held ég að hann er eftir að halda koma káringum í þess að titilbaráttu og þetta annars sæti sem við erum alltaf sammálum já, að endi senni lí, mögulega fyrsta, en til yfir í fyrsta, þá er hann að slá markamötið Já hann er helvít efnilegur og ég sá að bróðar hans er komin í 16 ára landslið núna Já. En pappi er ekki raskat sko Þannig að það er oft betra Þannig áttu við saman vandum Þú veist ríða sko Raskan var hann og höfði Þannig en hann var nú í hófalt að líka En hann er að gera vel og veist, þetta er oft þannig að, Það eru ótrúlustu menn sem að Bara þegar er fá á brotin eins og maður segir Þá bara mætir einhver atvinnum Og nú er hann komið með tvo Þessi Þannig að það er bara geggjað En hann er frábær leikmaður Bönni Bryggi og hann komið bara verulega óvart í fyrra og þannig að ég held að sé vel með Díaz Stjána ef hann er heill og þá ætti hann að gera bara heillega tilgæti að bara til að vera bestilegmaðurinn sko því það er alveg mögulegi Klárt Að lokum árum kveðum íslenska boltan hvað þjálfari verið fyrstu til að taka pokan sinn? Góða. Þessi er alltaf góð Já, ég gaman að þessu Greg Rættur Það er Rætturinn Það er taldið að skjönu annars hætti sem að Ég var ekki Mækarnir að bóða Ég mögulega vilja bara fullta káður og taka fyrsta Mögulega Ég meni að við erum okkur Lúka Kolstík og sín tíma náttúrulega en þá góða mögulega góður setjum sko. Það er ekki tjörna Stjáni segir Greg Rættur, hvað segir Mikael? Þetta er ennig spurning smás Þú veist Ílda Rúnar sé alveg örugur í veist, Ómar Ingi hlýtur að örugur í sæti og hákáður Ég þekkar að myndi lappi burtu sko mm-hmm. Af því að þeir eru bara með það slagt lið sko að mínum átti Fer ekki bara Dóri Átna fyrstur? Nei Já, þegar fimmtastættur er ekki og hann þarf að fett í stór fótspor Jú, jú og, Þannig að hérna Hann er að toppa sig þá gríski Ég held að Það er, ég veist, ég líktar spálinu þessu, þetta er allt gæja sem geta náð árangurum í sín lið mm-hmm. Og en svo bara spurning, hvað er metnaðurinn? Ég meina, hvað gera káa menn? Það er ekki gikkinn bara Nei, það hefði Við erum ekki mann að tala káa eins Nei, hann hætti bara eftir að spura um hverju fjallu Ég held að káa enda alltaf í sjöundasett sko. Að því vissi að hann taka öll lið, hann verði að 20 tíma þáttir sko, hana, já. Já, en ég held að hann verði ekki látið fara, þeir eru Ég meina Valur er í fjórðasæti eftir sjöleiki og geta alveg Arda Grétars að fara. Þú veist, þetta er bara úrslita business. Já. Og við þurfum bara að sjá til. Ég meina, það varst ekki að segja stjarnan eftir eitthvað brjála prógram í byrjun. Jú, þeir eru ekki aldrei. Nei. Var að gera eitthvað fjórar á samningi eða ekki? Já. Ég stráka mínir. Svo bara gengur ekki neitt og það eru fullt af tapleikjum og þá bara getur allt gerst, sko. Það Já. Er bara þannig virkar þetta. En eins og staðan er núna, þá sé ég engan sem að er eitthvað bara Í heitu bara, sæti, fyrir mót Nei, ekki þannig, ég sé það ekki sko. Það er kannski Arna Gretas og Greg Rættur sem væri kannski heitu sætun, þetta var alveg káar Það er metnaður Var Jón Sveinsson eini sem hætti fyrir það? Það var alltaf bara reikin Já, eini Óskar alltaf hætti bara já. Óskar hætti, já Nei, Óskar alltaf hætti eftir tímabili Já, eftir tímabili, hann var beislega reikin líka Já, hann var reikin Við þurfum meðlega að taka annan þátt bara um það Jón Sveins, var engin annar
Nei, það það líka svona góðgerastar sem í svo, svona góðgerastar sem í slið eins og þú veist, eins og ég segi bara HK og Fylki sem eru bara illa ána með að halda sér uppi. Mm-hmm. Og Siggi Raggi var náttúrulega beisir ekki. Gústi Gylfa. Gústi Gylfa var ekki. Sæll, já, auðvitað. Og en og Siggi Raggi, hann bara reikin. Það bara þannig. Já. Og en 3 og 12. Það fyrir mér á þetta bara vera þannig, sama hvað deild er hvað hann heitir, móti byrjar Það eru tólið, það er allir mögulega að vera reknir sko mm-hmm. Það er ekki allir mögulega að vera kongarnir Já Bara skila einhverju Já, klárt mm-hmm. Mjög gott, skilum við Íslinga boltana þessum nótum Mjög gott Svo eru búllan með okkur, hvernig hljómar búlluborgari og einn bútt var með Jú, það til eitt búlluborgari Já, einn kong sko Já, kongatilbúið takk Og dífa frönskunum í shakein, takk Dífa frönskunum í shakein? Það er rosalegt Ha. Ég verið að fara í það ég er bara seik Berni svo svo dýfi í hann og sko ekki að dýfi einhvern seik Það er aðalega gott Kristján, þú prófað það næst fyrir mig Nei Ellingsen, það voru hann að mæta nýsending frá íslenska vörumerkinu Varma Já, sæll Já, öru, þetta virkilega flott merki mm-hmm. Og svo líka rétt að minna múmin stífilin frá Víking Gerðu náttúrulega gummi og eru 100% vasseld 100% vasseld Takk Stífileg að vera byrjum á því þetta úrslita leikur næstu helgi? Liverpool versus Man City Nei, ja, Arsenal samfélagi samþykkir það ekki En hvað veist ykkur? Þeir geta ekki spila leika og skora 5 mörg Yeah, þetta ekki úrslita leikur en ef að Liverpool vinnur þá þetta, lítur þetta helvíti vel út en ég sé ekki Liverpool vinna hann leik, því miður Því miður? En fyrir þá, Já. Ekki fyrir mig City vilni farin að malla og bara með einhvern veginn spilu og múti United og þetta var ekki bestu andstæðingar sem voru að spila við en það er spurning hverju verða heilir af þessum fremstu hjá Liverpool og á miðsvæðinu, Endo og Sala og þessi gæði þarf að vera klárir í 10 mínútur ekki bara í 30 mínútur sko, mm-hmm. af því að þessi krakkar sem allir eru búin að vera að sprauta yfir sig yfir hérna, þeir eru ekki að fara að stoppa Manchester City sem að getur voru fyrsta liði til að vinna hvað, 4 sinnum í röð Já glimtu hugmyndinni. Mikael, hvað segir þú? Já, ég meina að við þannleik, þú veist það ekki krakk í markinu, þá verður Kona Ati verður alltaf hafsend með Van Dijk Róperson verður alltaf vinstri bakvörður þeir verða að inn á hérna McAllister verður að inn á Darwin Núnes verður að inn á Luis Díaz verður að inn á þú veist, og svo væntalega að sala eitthvað, þú veist hvað krakkar, jú, kannski með ungan stráki hægri bakvörunum, þú veist, mm-hmm. það bara þannig þeir eru ekki að fara að spila henni krakkal í þessu leik þannig að, þú veist nefnir ekki að hlusta okkur svoleiðis en henni, hérna þessu stað en núna Arsenal besta liði, sko okay. veist, þeir eru bara geggjaðir vinna mótið, ég nætti þessum það ég held að sittis í úr leik að þeir myndum við fara að tapa fyrir Liverpool, þá held sér úr leik Liverpool á að öldast að prógram eftir. Okay. Þeir vinna City, þótt að ég sé ekki að tala okkar þeir eru ekki með krakka, ég nenni ekki að hlusta á það, en ef að vantar samt Sala og segjum, hérna náttúrulega Jóta ekki og Trent Alexander Arnold ekki og þeir vinna City án þessara þriggja leikmanna, mm-hmm. þá náttúrulega bara vinna þeir mótið. Já. Það eru komið 4 stig á City og búnið með City og Arsenal City eftir að spila innbyrðið sko. Já. Og en þeir eru líka eftir að fara í leikhúsið. Já, en Arsenal líka að þeir eru að spila innbyrðis og sko næstu 5 leikir og Liverpool eru 4 heimaleikir og það á meðal Sheffield United og Brighton þú veist þau eru vinna þá leiki mm-hmm. sko. Og Deserbi er ekki sammála og hérna, þannig að þetta er bara ekki líki leikur við sitt í ef ég ætta Tekur Liverpool í aðtöfli sem leika? Já, allan daginn og halda þessi fróa þó, allan daginn En með Arsenal, skiptir ekki málega? Nei, ég meni við jafntefni alltaf bestur Arsenal og þeir eru vinna sinnleik, þeir eru að Brentford eitthvað heima að ætli Ef við tölum saman á mánudaginn og þessi leikur búin að fara jafntefni, Arsenal búin að vinna Brentford þá myndi ég setja peningi minn Arsenal okay. En þeir eru í meistaradeild gætu farið áfram Þeir eru með markatölun eins og Nei, menn þeir eru ekkit eðlilega góður Jú, við Sheffield og Knight og ömurlegar og alltaf en spilaði maður skoðan Arsenal í fyrir álíka þessu leik og líka móti Newcastle var bara, þú veist, hún var eiginlega fullkomin Já, þeir eru helviti góður Þannig að en þetta verður bara þetta bara 33% lið núna það mm-hmm. gæti breyst eftir enn að Liverpool City leik þannig að ég Þetta er að Radcliffe sé að fara að horfa
til Arteta sem Artaka. Ég held að Radcliffe ætti nú bara að horfa á eignendan sem á Austurlandi og vera bara að spá í það sko, vera ekki að spá í þessum þessu Ástriða Mikael sko. Þetta náttúrulega bara við þar ekki að ræða það sko, þetta náttúrulega bara eitt risastór hneyksli og þetta bara sorgleg staða þarna. Já, það næsta spurning ekki leiður að. Jó. En rosaleg titil bara, hún verður rosaleg og hún verður hann í restina og það erfiði leikir í restina hjá öllum þessu liðum. Þannig að þetta ekki úrslitaleikur. Liverpool á Tottenham, Aston Villa og hvað er restina, Arsenal og Manchester United í næst síðustu umferð. Þriðið síðustu út að verður. Þriðið síðustu. Sitt ég á erfiðar, sitt ég á Tottenham, Liverpool og Arsenal eftir bara í mass. Já. Það gaman það. Ef þeir vinna á alla, þá náttúrulega bara vinna á móti, en ef og ef og ef. Við erum að horfa að þryggja hæsta hlaup í fyrsta skipti ég veit ekki hversu langa tíma fyrsta skipti bara, síðan að United vann 93 þegar við fögnum okkar fyrsta titli veitum við bóti þryggja hæsta hlaupi var þá við reynda stungum að fættir þarna sko Aston Villa Norwich Já, Aston Villa Norwich og United miklu flottara þryggja hæsta hlaup heldur þetta það alvöru þryggja hæsta hlaup sko. Norwich Villa og við náttúrulega kláruðum það eins og alvöru meistarar og aðeins áður en að móti að búið það var bara síðasta þryggja hæsta hlaup já Þetta Takk. Náttúrulega bara, þetta verður svakalega jæmt og því eru líka bara öll að spila við Liverpool ekkit að spila eitthvað frábæla vel en þeir eru einhvern veginn að vinna leikina, Arsenal eru frábærir og City á heldur ekkit að vera að spila vel Nei. En samt einhvern veginn að vinna og þeir spila allt í lagi, Liverpool bara ekkit að vera góður en þeir manta mikið að vinna Arsenal frábærir leiðilega, ég talaði þessu eitt harðast Arsenal mann landsins í dag því voru nú með þættum dagina sem hann kom inn ágæti sluti, endur utlaðir, endur alveg upp á bak líka Hann ekki þættinu með ykkur, ekki Tommy Þórald segja okkur um daginn jú, jú, jú. Og það er svona hann, þetta er svona lúsera hátir svolítið þarna hjá þessum aðsynningurinn sko. Þeir horfðu að spila mig sko. Ég sagði bara við hann Ætlar að gera sama á blíkinn þarna ef þið endi í öðru seti og haldi áfram að spila svona já. Hoppar ekki bara í sjóin Nei, nei, bara við spila frábæra hópallta Já, þið þurfa að vinna mótið sko. Og veist, það er ekki nóð það lítur að pirra á aðeins að vera ennþá í þriðasæti með markatöluna 26-0 eitthvað í síðustu 5 leikjum og vinna á allir samt er þeir bara ennþá í þriðasæti þeir hefðu haldið og ok, við tökum þetta raun þá verðum við komnir í fyrsta sæti en þeir eru það ekki Aðeim. Þannig að þetta verður rosaleg bara átt að sko Aðeim, ekki. Og hérna, ég veit nokkra grjótarða United menn sem eru búin að redda sér miða í City stúkuna á sunnudaginn í alvörinni? Já Þessir menn fara ekki í Liverpool stúkunni fara í City stúkuna Já, takk Sko, ég kemst eða ekki hjá því að ræða þess ég verð að taka þetta fyrir en við erum að horfa á Elsie sem í 11. seti en eiga reynda leikti góða Móti spurs Ég leikti góða já, já. Þú veist þeir fengu að opna veskið aðeins eru búin að opna veskið fengu þjálfara sem að menn svo það gæti eitthvað mér var allavega selt svo hugmynd Hvað að gerast? Af hverju eru þeir svona ömurlega lélegir? Ég margar ástæðum ætlalega og eigandinn sennilega stærsta ástæðan. Bóli. Þjálvarinn ekkert slagur. En hvað getur eigandinn eðalagt mikið? Hvað getur hann eðalagt mikið? Til hversu í anskotunum keypti sig eigandi Stalan Mikael og Mudrik fyrir framan nefi. Það var gjafaprís endar. Já, gjafaprís. Fyrir ykkur Chelsea menn. Þetta, væri hann ekki búin að brillera í Arsenal? Jú, ég held að það. Nei, hann kemist aldrei liðið þar. Ég, hann hefði ekki eða svona held ég. Er hann betri en Martinelli? Já, miklu betri. Þessi endo er búin að spila allt í lagi á Liverpool. Væri hann búin að brillera á miðinni á Manchester United? Ólíklegt. Hann væri bara svo Amrabat í Manchester United. En Amrabat væri flottur í Liverpool. Þetta er bara, þú veist, það er ekki að tala svona. Nei, þetta er alveg, ég hef talað saman þessu. Já. Chelsea er að, þetta er project. Þetta er process. Já, þetta er bara ekkit lið og þetta er bara allt of mikið að leikmönnum og þeir þurfa bara að fara henda fullt út og vera bara með kaupi stöður og gera þessu menn því að inn á milli spila þær ágætis fótbolta sko. Já, já, já. Þannig að þeir eru bara í veginn stutt frá málmunda Láttum við það ekki Já, einmitt, það var það lítið upp á þar já, Sko, Pochettino, er lausnin að reka hann? Það held ég ekki Nei, aldrei ETH Erik ten Hag Hann var alltaf reikin Já, hann áða lókið sá árangur í fyrra En það var fyrst árið Það bara er ekki nógu ári yfir hún Þú ert að vera með alveg ári yfir Það þjóla Manchester United Þetta stærsta fótbolta gigi í bransanum sko. Hvernig viljið þá? Við vorum að tala um að Ég var fyrir Simóni Já, ég ætti að taka upp Simón og ringi hann
sagði Stjánumur, redda símanumur í honum. Ég var til í hann eða að taka jafnvel Jörgen Klopp frá Liverpool. Ég var reynda mest til í það að fá Jörgen Klopp frá Liverpool, ég hefði ekki með það. Er hann eitthvað búin að gefa út? Er hann ekki bara að taka Þýskalandi? Hann sagði líka alltaf aldrei að þjálfa neitt í Englandi. Nei, menn það alveg örugglega taka það að það er því aldrei. Þeir eru nú nógu fúlur út í Owen, sko. En Owen, við skulum ekki glemma Owen á meistara medalju, gullmedalju, Englandi. Og það er fekkan í United. Já, en þeir eru fúlur út í hann. Þeir eru örglega smá pirraður út í Klopp ef hann tæki við United. Ég var Sir Jim Ferry Rassarsson og setur óútvilda óvissun á Kloppanum. Það getur hann sagt nei. Nei. Hann elskar Kess, sko, hann er getur bara í veiði á Íslandi. Sko, hann eina sem hann hugsar Kess. Nei, það eru margir sem ég líka bara sem hann er að láta út úr sér oft núna þú veist, þú getur ekki þjálfari mannstuna eitt og koma og sagt, já við spilum bara vel og eitthvað svona, þegar þú tapar 3-1 sko, við erum svo verið í City, mér er alveg saman að sitt sem er betri leikmann, það er líka svolítið honum að kenna þannig að United er ekki búið að kaupa, það er bara munurinn að þjálfurum, ég var nú bara að rífast með einn í morgun sko, eitt púlaran sko að ég var að tala í morgun og hann var að segja að þetta væri bara allt ólöglegt þannig að City var búin að kaupa og ég var bara að benda honum að City með miklu minni hóp en Liverpool City með 17 manna hóp eftir 17. mann eru bara hverju krakkar, uppaldir þeir eru ekki með stórum hóp og líkil menni í City Bernardo Silva, Phil Foden við uppalinn og hérna Kevin De Bruyne Kyle Walker þessi gæri búin að vera hann í mörg ár, það er ekki sem sé að kaupa alltaf einhverja, svo bara þeir kaupa einn að þá bara á að fara að skoða fjárhagsmálin þegar þú ert með alveg prótjætt í gangi og alvöru þjálfara þá færðu leikmenn á helmingi minni pening já og líka það, þeir hafa bara ekki að kaupa mikið, þeir eru búin að selja Sterling Mares og hérna, Gabriel Hísur er búin að selja Sinchenko Gundogan, þeir eru búin að selja meira heldur en þeir tekið inn og fullt sko og sama hvað já, það kostar alltaf einn og eitt fullt og sama hvað Siggi Helga reynir að þá bara er hann með hjörða á móti sér sko en þetta er bara rétt hjá hann og svo kemur Ten Hag og hann kaupir Antoni það er bara brottisur hann far Amrabat lánaðan gerði þá ekki úr þessu leikmönnum hann er bara ekki nógu góður þjálfari hann fékk þó þannig að nei, hann verður aldrei áfram Manchester United bara út af þessu nei þú veist, árangurinn er fyrir allt í lagi annars sætið úrslitaleikur í bikar klukka er endar þar Vannmálm. Ekki annarsæti, þið heldur meistarhildarsæti vann síðan eitt bikar hinn bikarúsleikurinn unnu Barcelona í Evrópi eins, töpuðu samt þar líka í áttarúsleikum, en heilti yfir ágæti sísum en núna bara þú veist, FC Köpenhán og Galatasari er illa, þeir fóru kérendi í fjórðarsæti þú veist, heyrðu búin að tapa ykkur sjö heimaleikjum, heyrðu búin að tapa þar í Fulham Crystal Palace, það á heimavelli sko. Þannig að Nei, bara partíði búið fyrir þennan gæja, það er alveg pottet Klart Besti leikmaður ennsku deildarinn í dag? Ég breyti alltaf en skoðum þar og í hverju vik Mike segir fótið núna Ég Í dag bara, hvernig spila best í dag? Já, bara í dag, 7. mars Er það fyrir litli fótið? Ég myndi segja fótið og Ødegaard Já, ég ætla að hendi í Ødegaard sko. En Declan Rice er búin að frábæra líka en þeir eru bara að spila mér svo lélegum liðum en Ødegaard til sjáuði hæfileikana sko bara geistlaði gegnum sjóðum Klart geggjaði leitvei hann er ekki eðlilega góður fótinn er bara að halda sittilíðun og floti það er bara svolítið henni fyrir utan neina bikarleika móti Luton eru samt menn ekki aðeins að sofa á Erling Haaland eða þó hann hafi klúrað einhverjum detturum veist, görum skora endalust jú, ég meni en það fer allt í gegnum fótinn í dag já, og sitt í Fótinn kláraði bara Brighton og Bournemouth og þess að leiki, þú veist, bara með sinni snildi einhvern veginn Og United líka heila, sko United og svo bíkaleiknum kannski var að slagur á móti Luton en þú veist, það var ekkert að reyna mikið á sig og þá komu hinir frábærin geggjaði leikmönd, þetta er Bruno og Holland en ég meina, þetta tekkar allt í hvernig fótinn í dag Já, klart En þetta er allt frábæri fótboltamenn og það var sem ég sagði þá, þannig að City er með lítinn hóp en geggjaða leikmenn, en hver býr þá til? Hver bjó fótinn til? Ten Hag bjó Antoni til Það er munur Bjó til 90 punda, miljón punda skrimsli Fóti kostaði 0 krónur sko. Og ég skal lofa hvað Antoni er að hærri launum en fótinu í deildinu Antoni aðeins með 250 úr spunda viku Antoni? Þið fóti sér ekki með 120? Nei, hann er komin nýjan Já, komin nýjan vonandi Það er þetta vonandi Hvað er samt ótur, það væri gaman að fá þetta 100 gæja Þau velja á Andói, hvað er með í laun Þið myndu missa andliti sko Hvað sumur eru með mikið og hvað sumur eru síðan bara með Þetta myndir bara Harry Kane spilaði bara á Byrðu mjálsir, með þessum andri ekki búin að spila á þessu tími Jú, hann spilaði þessi byrjun en hann er með 250k líka
Ég meina Harry Kane bara þá með 100 og sko þeir eru með þustu 150 pund meira á viku heldur en svo kemur örugglega Rodri með svona 150 eða eitthvað sko. Já, og ég meina Harry Kane komst ekki topp 20 þarna í mörg ár, það bara aðeins í restina. Þú veist, þetta er nefnilega ótrúlegt sko hvað þegar maður spáir í þessu og þannig að algjörlega. Já, já. Sko úr ensku yfir í hérna áratökum landslið þá langar maður að fara í samlokurnar. Söpbeist strákar, hver ykkar uppáhalds bátur? Teriyaki, takk. Teriyaki, áhugavert svar. Hvað annað? BMT, bræðingur. Ég fer alltaf í bræðing. Já, gamli góð. Ég átiði mig á bræðingnum á Vestlóvarum þegar að bekkja brúða mér var í á vaktinni á Suðurlandsbrautinni. Stóð sér vel. Það var með svona rúllu og svona stimplaði sívarinn mætti alltaf að regla í frían bát. Takk. Svo hann var reikinn síðan þessi við Skúli fyrir gefið með það Skúliðunum minn sko Ég hef bara eins maður, það er bara þannig Já, hann klikkar ekki Fæ mér bara ekki þannig Nei, ég er ekki já, bátur Hann er alveg góður Sko, Pirki, þú varst að tala um David Jones fyrir þátt, Dölder Já, var hans að tala um þær, tjóður að góður Já, og líka bara næringar ykkar Já, ég er að læra núna, ég fyrir að loka bara næstu viku Fála Það var gott að fá sem nokkra dölur Aðeins að gefa heilan smá næringu Meinholt og alltaf á sko það er, þú veist Vendunum áttur Já, þú veist líka að bestu vörurnar eru á bestu stöðunum í búðum og sérð að David Jones er alltaf fremst hjá bónus Þá veist þetta ekki gott Já, þú grípur þetta bara og kemur á kassan Er ekki geitir með þetta? Freyserinn? Jú, hann með spurningu eftir vatn Hann var mjög spennt fyrir þetta Já, Freyserinn með þetta sjálfsögð Já, og hérna, bónus býður best Langbest, en það er komið íslenska landsliðinu En djúvill er bútvarinn góður Já, já, hann er líka meinhóllur Kristján Óli, þú staðfist er á Twitter í vikunni Gylfi Þór og Aron Einar munu ekki spila með landsliðinu þessum umspilsleikjum í lók mars Er þetta staðfesta fregnir eða? Þetta eru helvíti góðar heimildir Annað er 150% Þegar maður kannum við oft staðfest eitthvað? Já, já, oft klikka En ég menn, mér finnst þetta bara eins og staðfest Áski Sigurðs Arna Guðs Þú er ekki með, sko Þú veist, ég menna, gæjarnir eru ekkit búin að spila fótbolt í marga mánuði, sko Nei, þeir koma okkur svo mörg storm á þeir gömlu kallar Nei, þeir gera það Nei, þessi koma okkur á EM og H Þú gleymi því að bara risaðalu Mike sko. Nei, ég segi bara eitthvað svona eða bara Mike og Stjáni Ef ekki með síður svo getur spilað í kortir þá var hann fyrsti maður upp í vél og verður að spila eitthvað sem verður búin að spila eitthvað á vilji Ég segi það bara Hann var eiginlega ekki búin að spila þegar var hérna um daginn Hún var langbesti mann og öllum Hinn var búin að æfa og æfa Þetta er samt bara þannig leikur og bara eitt leikur Sem leðja sem vellur upp úr þessu gríska drastistundum En ég meni ég held að hljóta var rétt fyrir sér þarna Ég held bara Aron Einar sem meittur og hann er ekki búin að spila leik Ég hefði að Gylfi var ekki sáttur og hann er ekki valinn Já, hann er líka bara æfis á skrýmsli Já, hann er bara farið fótbolta Norska rottlan, ef hann velur hann ekki ef hann getur spilað í kortir þá bara taka veðabriðið hans og kveik í því Það er næst þegar svona hans mætti til Íslands og það þykist alltaf að fá fría mið á Ísland leiki En þú ert aldrei að velja Gylfi og síður til að spila í kortir ef hann velur hann að velja bara alltaf að byrja inn og, það er bara svolítið erfitt nema, hann fari bara núna og æfið þetta kannski með fylki til að byrja með eða þess að ég held að hann var að gera eða þá Val núna, Vals menn koma heimildi 16. mars þeir verða í 11 daga Já, og það er væntalega að Valsir spila allavega einn leik að núti myndi ég halda Gylfi myndi bara spila þann leik Þú veist, ég veit ekki hvort það sé að íslenslega að nanna eða hvort sé að spila móti einhverju spænsku eða hvernig sem það ég þekki það ekkert Og ég náttúrulega ætti Ef hann er, segjum að Gylfi sé fræða með Valnars tíu þetta Ég þótt að vera fylgir Ég veit að þau eru að spila innbyrðis, fylgir og grindæk að þá ætti og hóretin að vera spá að vera fylgjast með þessum tíu dögum ekki lofa sérna að fara út að horfa leikinn já eða bara vera allan að fylgjast vel með hvað er að gera þetta á tíu dögum því hann getur alltaf bara valið hann, hann má það alveg bara tekið nógan til það er ekki svo leikmenn númer 18 til 23 í íslenska fótballtransnir séu ykkur frábæra fótballtransnir þú velur ekki gilu og séu þessi leikmann þetta eru atunum en þeir eru ekki að gera raskat sko. Nei, þú ert ekki að velja hann sem 18. leikmann eða þú velur að þá bara byrjar hann inn sko. Þetta er bara eitt leikur sem við verðum að vinna tveir, ég er að horið það já, líklega við vinnum hann ef Gylfi þó séu þessum byrjar inn á fyrirleikin klart þannig að ef hann kemur inn á í 15 mínútur í fyrirleikin og við töpum þá verður engin seinnileikur þú verður að vinna fyrirleikin þannig að en Aron verður held ég aldrei með sko Gylfi kannski einhvers smá möguleiki en Stjáni er búin að staðfesta þetta þannig að ég bara reikna bara með að þess ég er búin að króta út af listanum já,
einstutt fyrir lokaspurningar ánum fyrir með riddaraspurningar, það verið að síga setni endan, ef þið stillið saman upp samir landsliðinu sem mun spila á móti Ísrael First Eleven Hákon Rapp Hann hlýtur að vera pikk fastur upp blæði Alfons Gulli Sverrir Það verið ekki Kolbeinn Svo ertu með Arthur Ingvi, Jóhann Berg, Hákon Arnar Albert Guðmundsson Arthur Sig Já, og Viljum Það var alltaf aldrei liðið sko Hvað Viljum fram með það? Nei, kantinum Hver fram með? Albert Ég held að vörnin eiginlega sjálfvalin nema hægri bakurinn okay. Ég held að Guðlaug Viktor og Sverri verið alltaf hafsendar og ég held að Kolbeinn er alltaf vinstri bakur mm-hmm. Þegar hann að spila meira heldur en hann hérna Guðmi Tóta hann ég býst við að hann byrja þennan leik markmaðurinn sjálfvalin ég hef ekki mikla trú á því Alfons byrji, hann ekki að spila held ég liða út og hann ekki verið í náðinu sko. Hver annar möguleiki? Í hægri? Hann byrjar ekki því miður er bara Guðlaug Viktor Já, hver geta að vera hafsend Hjörtur Já, ég geta að spila eila Nei, ég held samt að spá því að Hjörtur byrji og Guðlaug Viktor er að hægri bakur Já, ok Þú veist Mér veist Jóhann Berg verður á miðjunni mm-hmm. Reknaði með Hvað sann, Arnór Ingvi Já Hann sagði ennlega um daginn Stjáni, þetta er sjálfa að lið, fyrir mér er þetta ekki, fyrir mér er þetta bara einhverju tíu leikmenn sem að berja sem stöður og þeir eru allir í svipu, mm-hmm. veist, að því ég myndi alltaf að vera með Kristján Ökkvæði liðinu, hann er að kantinum. Ef ég fæði spyrir ykkur strókar, hverir eru bara átó í þessu liði, bara eins og stannir í dag? Það er þessi þrír varnar, nei, tveir varnarmenn. Sverrir, Hákon, Hákon Rafn er átó þó maður sé ekki spila neitt Já, Rúnar alls ekki spila og Hákon, Gulli Viktor og Sverrir er átó, Jói Berg er átó, Albert er átó, ef hann spilar Ef hann spilar já, Viljum er átó Já Nei, Viljum er ekki átó Víst, Viljum er víst átó Nei Af hverju ekki? Að því að Viljum er á kantunum Hann getur alveg nota Arn og Sig á kantunum Hann getur líka að segja að Viljum þá miðin Það eru upp á staðan Það getur verið með Arn og Sig og Jónda á kantunum Það líka hægt já. Hann með Hákon, hann með Kristján Ökka sem alltaf í byrjunulega Svo var á kantunum þar í gær Hann er svo reynslulaus og eitthvað En við höndum þessu upp þá myndi ég byrja með Orra Stein í sendinum og Albert er aftan þannig að maður að vinna leikinn mm-hmm. hann þeir tveir eru aðna Orri er ekkert að spila nei, en hann er bara sendir það er bara þannig Albert er ekki sendir, Albert þarf að vera í hólunni hann er bara komist aldrei inn í teginn og hann er alltaf að fara niður og ná í boltan og svo er ekki sendir sko. Okay. og ég myndi vera með Jóhann Berg á hægri kantinum mhm Ég myndi vera með Kristján Nökkva á vinstri kantunum og ég myndi vera með Villum og Hákon Arnar á miðunni. Ok. Þetta er liðið sem ég segi að ég að vera. Þá ertu með Arnór Inga, þú ert með Arnór Sig, þú ert með Jónda og þess að gæða, þeir eru bara bæknir. Hver er að djúpur? Þeir eru tveir djúpir, Hákon og hann hérna Villum. Villum. Áhugavert. Jóhann Berg á hægri. Já. Hinn á vinstri, Kristján Nökkvi Albert í hólunni og hann frammi hann hérna Orri og svona vinnu við leikinn en ég ekki þjálfari Nei, ok, við skrifum þetta hjá okkur Skrifum þetta lið Sendum þetta ok, við þekkjum hann okkurlega Þetta verður 100% ekki svona sko Nei, en þetta verður lið Já, sendi það, neða sendi allan Jóhannskarl hann getur komið þessu til skila Klart Það kom með að rittara spurningun Sko Hefði ekki, byrjum á þér, þrjú orð sem lýsa mækaran Þrjú orð Þrjú orð, takk Seinn yndislegur töðari Þetta var gott Hann er alltaf seinn Elskar að töða eins og ég En er samt yndislegur Þetta var falleg Þetta er hérna Þetta er endar hörð orð Því ég er basically eina aldrei á sig Viki, lestu hvað hann sendi þetta Það vorum að býða eftir hann Já, ég get bara ástæðan fyrir því Ástæðan fyrir því Stjáni þekki þetta alveg sko Ástæðan fyrir því að ég er einstakar sem að setna í þess að þætti Hann í fyrsta lagi Út af því að ég erum að taka flest að þætti upp á kvöldin fyrir einn mann, vissan mann Já. Þegar þættir að vera teknir upp á mótna Það er ég aldrei á sig Ég er bara lítið badn og það er konan sem er sein ekki ég sko, já, bara eins og áðan ég var löngu kláar heima sko
ég hata úrslundið sig, ég aldrei og sitt þannig að þannig að hérna það bara svolítið en þetta var satt það var bara nokkuð fallegt var Kristjáni já, já, það er sömu leiðið segi ekki jú, segjum bara svipa hann náttúrulega mikill töðari hann golfari En það eitt af þremur lýsingjóra Já Hann hugsar ekki um annað okay. Og hann pókerspilari Gambler Há Ok, gott Herri, sko Önnur aðsend þetta, hvenær fekk Þeir ringdi inn, basically Ég, Við höfum ekki fengið jafnmarga spurningar á ævinni sko. Hellingur, sko Hvernig fekk Mike Ríkisborgar rétt og hvernig gekk það fyrir sig? Það gekk fyrir sig bara 10 mínútum Dabots ringdi eitt símtal og kláraði og það var Stjána á þeirra 94 Kíktu, googlaði bara Mikael Nikolásson Ríkisborgar þá kemur þetta upp Já, og Dabbi græði Þetta var eitthvað mjög spesens Ég var búin að vera með vegabrif frá því ég fættist og svo bara allt í henni komast þetta Ég var bara aldrei með Ríkisborgar rétt, skráðan Þannig að hérna Það bara svo þar, ég var ekki með neitt ríkisborgari Einn að fáa mig heiminum, ég var bara ekki með ríkisborgari en hérna Ég samt þetta mann Dabbi var snöggur að Græða það Já, okkar maður Já, kongurinn Orri á frumur að læti inn hérna Var mækarn á undan sínum samtíma í boltan Undan sínum samtíma? Já, undan sínum samtíð Þannig þjálfara fræðanum? Nei, ég get ekki sagt það Nei. Alls ekki Alls ekki sko Hvernig bolta spila mækari? Ég spila því, það bara skora leikina Ég er til alltaf að spila einhver skemmtlega óbolta Já Það bara þannig High press Getur ekki alltaf high pressað sko veist, En á, moment, á réttum momentum áttu að reyna að gera það Það er erfiðastir anstæðingin, það er ljóst En Já. Þið sjáuð ekki mín liða eins og káfa að fara núna Þið sjáuð ekki oft sitja djúft í vörn og verjast sko Nei. Það mjög sjaldan en við erum allir í annað getur vel verið að við farið upp og erum að spila móti hérna grinda eitthvað kepla eitthvað einhverju leið með sumar er þetta að gera það en nei, það sem ég hef verið þá hef ég reynt að vera meira með boltan og ég fer mikið upp vangina já. Ég reyni það þjóðvegurreitt mér finnst það að vera þjóðvegurreitt mér finnst þetta Og þarft að vera með helviti góða fótboltamenn til að geta alltaf að vera trúið. Þú sér bara sitt í mörgu leikjum, sko. Já. Þeir eru ógeðslega góðir, sko. Þeir spilum átti brentur um daginn, þeir hefði geta verið þarna í 900 mínútur, þeir eru bara farið 1-0, sko. Og þeir voru bara boltar allar leikinn. Já. En þið muni bara, veist, bara gamli skólin, bara Ferguson, Man United og fleiri lið. Jú, jú. Þú veist, það var bara búm, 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 bakverðin er alltaf upp og það er erfitt. Og ég reyni svolítið að spila upp vanginu. Já. Algjörlega Já, Orri, vildi líka hvetja alla til að kíkja á nýju skoðunastöðuna Einhellu eitt, hafna fyrir Hörru, ég með þrjá í endastað, ég þarf að drífa mig Já, eins og skot Og þú kíkir til frumera fyrir mig Já, gera það Þetta að vera með bíl bara, þú veist, sem að skoðan eftir 3-4 ár Vera já, að hú láði sko. Það gengur vel, þá gerum við það sko. Þú áttu alltaf aldrei að þurfa að horfa um bílinn sko Aldrei Herri, sko Úr frá einu þjálfara til annars, báði virtir þessi vonbreiðatími hjá Klopp, hjá Leifbúl Eitt Premier League titill á nýja árum Þessi frá Freysernum Hversu mikið Hversu, hver spurningin? spurningin var, þessi vonbreiðatími hjá Leifbúl Aðeins eitt Premier League titill á nýja árum hjá Klopp, hversu mikið vonbreið spyr Þorvaldur Davíð Hjá David Jóns Þorvaldur Freyr Þetta er og ekki nóg með það þetta stjörnumvertu titill, sko Einmitt, fyrir utan það En Klopp er búin að rífa Leifbúl í gang því miður og ég get alveg lofað eitthvað því að ég var í bíl þegar ég heyrði að brottur hans og ég öskraði á gleði það kannski segi meiri mörg orð og djúið er ég glæði þegar þetta þýska ós fer Sko, má ég fá top 3 powerang frá þér hvaða liðu hata mest í prem? Nei, þú mátt ekki, þú átt að vita það Leifbúl nummer 1 Ég ætla ekki að svara þessu spurningu, þú átt að vita þ Ég ætla að segja Leifbúl 1, Arsenal 2 Það er 100% nummer 1 Arsenal nummer 2 Leifbúl er beisil nummer 1, 2 og 3 hjón Já, ok En Arsenal 2, ég veit ekki hvað er nummer 3 Nei, ég veit Ég ætla ekki neitt Nei, Leifbúl Arsenal bara Af hverju Arsenal, sant? Af hverju fær Arsenal í taugunar á Jón Edmönnum? Ég þekki ekki fullt á Arsenal mönnum og Sárar lastir margir hverjir, því miður okay. Þessi talandi þá var hann og komin í úsleita leikinn í hérna Sá veikasti, Stjáni Hann er unni alla viðregna með svona 80% Hann Já, með á rúllan Og hann á úsleita leik um helgina Og móti heiða Rausmann Það er alveg verið spenna fyrir helginni sko Hann til að kjósa þungaðu.is Já,
rétt. En það er ekki, þú veist, vonbri liggja náttúrulega því að vera tvisar sinni með einhver 98 nýju stig og vinna ekki deildin, sko. Það er alltaf ríkald að mæta við sittilega, við veit að það eru óbræði munni við það, en ég minna hann búin að rífi þetta liðu upp, en hann að hætta og Stjáni vona það og eflaust fleiri að það kannski síja eins og ógæfulegina þegar að hann stígur á borði. Ég held meiri segja að Chelsea sér búin að vinna fleiri titla en Liverpool á þessu níu árum, sko. Hann sagt hann ábyrðan, ég held það, sko. Hann hefur runnið á alla deildatitla. Hann hefur runnið á alla, en að, nú hann vann alltaf deildabökur um daginn, það var fyrsta skipti sem hann vann titil í annars skipti, sko. Já. Þannig að, hérna... Hann er góð þjálfari Varst ekki grínast? Ég var ekki grínast sko. Nei, við erum miklu fleiri sko. En það ekki, jú, ég held að Miklu fleiri Nóa delta byggjum sko. En Kemi, lagar hins smurólja 5230 Navigard Elite Synthetic Blend 205 litrar og svo eru þetta sér tilbúsverði 159.900 Eina fáum vörum Kemi sem endar á sléttri tölum Já, einmitt eru Fórmyndin eftir að skoða heimasíðunni hjá þeim Þegar Hemmi hjá Kemi, hann ekkit hann bara á, setja meira á þetta myndbreytinni hann þarf sko og, já. bara upp á krónu ég var nú bara í Kemi í gera að koma með rúðu þurrkur sko. velgert ég hjálpaði starfsmannum að setja á hann kunni ekki gera þetta fyrir mig ég, er ekki, þetta verið ykkur suma starfsmæðars hann var sennilega nýbyrjaður en ég, við græfum með því sammenningu lærið þú þetta að hjöppa þegar maður á bennstöðuna nei, ég bara þetta, ég bara fatta að þetta væri ekki flóki sko Það var hjöpp ekki sterkur í því á bænstöðinu Nei, rúðum. Hann var umulugur í því og satt bara inni og bóri nefði á sig sko. Kannski ein, af því að það komum svona 17 spurningar þegar áður hvernig þið svaraði þessu en það hefur aldrei komið almennilega frá ykkur hvernig endalokin ykkur voru við Dr. Fútbol Hvernig þið voru? Já, af hverju ákveðið að hætta í Dr. Fútbol og fara í nýtt Af hverju? Já Það bara kom gott, punktur Já Já, ég bara fór í sjálfurinn í Mike Show á sínum tíma, ég taldi það bara að vera ágæti skrifið þessu, ég gaman að þessu og hérna Eru góðu sambandið, hér var þetta ekki? Jú, þannig, bara úst, Nei, ég ekki neinu sambandið hann Þannig ekki neinu sambandið Sorry, ég fekk bara svona 20.000 ja, spurningar þetta Já, þú veist, ég bara nógu harði til þessu, sko, þú veist, bara svona þetta bara, hann íslega gaman að þessu og það var skemmtilegt en hérna Hefði alveg verið að gera suma hluti betur En þið voru náttúrulega bara besta tríó landsins Bara svo við tökum það fyrir Þú grætur þetta tríó Ég græt, ekki bara ég, þjóðin Nei, grætur þetta tríó sko. Já, já, þetta var gott og allt til að með það En þá það líka að vera sanngjörn í öllu Og það vantaði svona aðeins upp á Bara svona samskiptin í þessu mm-hmm. Á mínum mati og ég vildi bara prófa að gera þetta einn Og það gekk mjög vel líka Já Mike Show fór inn á Ég tók það líka, það var heldig gott Já, það var bara, það gekk fárulega vel en málega það líka kom ekkit á það kom á erfiðum tímum Me too tímum og meðan þá mjálmöðu þeir hérna í samkeppni við liðina sko, þó er ekki að segja hann eitt sko þannig að eðlur var hlustað okkur sko þannig að Stjáni fætti nú þar Já. En, og hérna þannig að Ég sé ekki eftir neinu þar, ég menn að menn vilja hlusta og Já. Það er ekki bara að mjálma Nei, algjörlega og bara aftur, af því ég nú áskræðan þungafutinni ég mælu með Já, aftur, þetta bara eitt bútvar á dælu Já, takk Þetta ekki neitt Og þeir eru alltaf með tvo þetta viku, það ekki það? Já, það kem, það er döið tíma Já, við erum alltaf með tvo lokað þætti oftast í vikunum að síðustu viku var ekki, þá var ekki tjampa líka en eitt og en þá voru þrír auka þætti með formennar vikuna þar undan þannig að þú fær nóg fyrir peningin já, þannig að litla pening og rúmlega það Já, ég held að þessi fari ekki, fór ekki meira verið peningin einstæðar annarstæðar Við fara beint að taka upp þegar við fara hér Já, og þið þurfa að fara að hækka gjaldið Blóðu heitir Sorry, já. Fjóð, já Ég held nefnilega með hækkun og gjaldinu myndum við að halda samt sko 97% af ásköðundunum sko Ég held að Það er enginn að þessum ásköðundum spóið hvað þetta kostar en þetta kostar þetta ekki raskat Nei, Það var auðvitað hérna á Kasa og Hauki Úlfars og félögum sko 2000 og hvenær var ég kvöt 2008-2009, það var svona gullalda tímabili mitt í bóki það var maður bara stundum hringdur út sko það var einhverja fyllibittur að mæta á þriðuti og maður bara brunaði neyður og labbaði heim með 600 hættir rastvarsana sko Já, Í alvöru Getum við farið yfir þann mekanisma Er bara hringd í menn ef að bara til að heyra peningin og húsin til Það voru bara einhverja fyllibittur mæ Þetta voru góðu tímar, ég get alveg við ekki um það Og byrju,
húsi spottara bara og hringir þig sem góður póker og segir bara heyrðu þú fær 20% Nei, ný, þeir ekki prósent húsi fær náttla bara sitt. Og þetta voru alvöru good times, það bara þannig. Þetta pottið ennþá svona í dag, bara hringdi aðra eldrum Stjáni í dag. Já, já, maður ekki tíma í þetta þegar maður tryggja barna faður og sér að þrýfa heimilið og hérna, halda öllu gangandi, fara í búðina og elda matinn og grilla allan pakkan. Já, það tekur allt tíma. Já. Það tekur tíma. Sko, talandi gullöld, það var náttúrulega líka gullöld ákveðin í hérna. Hvað stærsta bett sem Mækarn hefur unnið? Sæll, hann hefur dottið á seðla Ég bara get sagt ykkur hvað stærsta sem ég tapað okay. sem ég átt að vinna Það eina sem situr eftir hjá mér í þessu okay. Það voru einhverjar áttavarstafur eitthvað Nei Það var á þessu fræga leikarna léttir árborkarna 2000 og mann stæftur hún Já, já Riki Nei, það er nú bara væri hann ekki á lífi í dag Það var hérna 2000 og 15 minni mig og það var sem þannig að það var sem þannig að hérna var langan eða gerði upp hérna leik sko en ég voru að tenir íf og ég var mikið að velja í þessari ferð með Sigurinn í Kristjónssoni stórvinni mínu og við vorum endalus einhver að gæja líka hér og hörði heimi sem vorum eitthvað að followa sem voru að senda einhver að bla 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 nema þarna var þetta førsta sköldur já, sennilega og það var hérna eða miðjúkundaskvöld og það var sem sagt fullt að leikja í íslenska boltanum í neðrudeildunum og ég man og kvenna boltanum og eitthvað og við vorum með eitthvað, já, með eitthvað átt eða nýju leikja segja og ég man og sko, við vorum með góðspurinu með Tenerife út að borða já. Og við hliðin á, og staðanum við hliðin á var Egill Einarsson já. Með efumælinn sinna frekar litla þá og konuna og hann með sama segja og ég og þetta voru átt eða nýju leikir Íslenska boltanum og þetta var svona eitthvað OR 3,5 mörg, þú veist og hérna mínus tveir á þetta lið og eitthvað svona bara, þú veist, maður bara í ótrúlustu seðlum og svo bara er allt í gangi maður og svo bara mann ég alltaf að koma eitthvað mark frá F á kvenna eða eitthvað í restina og það bara þá datt sjöundi leikur allt dottið ekkert eitthvað rífondar eitthvað bara allt dottið og fyrir einhverjar 150 eurur var að taka 8000 og eini leikurinn sem var eftir var þessi frægi leikur léttir Árborg og betti þar var undir 4,5 mörg staðan 2-1 og maður bara fylgjast með það var allt live eiginlega á bettrísu sem og ég var að fylgjast með og það var 2-1 og það voru komnar 95 mínútur Það voru konar 97 mínútur Það var 2-1 Betti var undir 4,5 mörg Það máttu koma eitt marki viðbútt Það sem gerist Það voru 20 sekundir eftir að leiknum Þá meiðist eitthvað gæi Í öðru liðinu Hann var að fara að flauta af Í stöðum 2-1 Meiðist Og Þeir sparkunum út af Boltanum Boltin fyrir leika aftur og lega alveg að því svolítið tíma að ég held gæðin sem tekur innkastið vel út úr rektur sko hendir boltanum bara á sendinu sin en átti að henda boltanum á sem sagt gæðin innleginu sparkunum burtu leikunum búin 8000 eurur, takk hendir á sendinu sin boltanum sem hleypur bara upp og skor 2-2 dómarin ætla bara að flauta af allt crazy Bæði liðin kollu til Þeir taka fund Ákveða Nei Taka miðjuna, hinnistanda kjurir Þeir fara upp, leifa um að skora 3-2 Flautað af Þú ert að grína stíma Og Egill á borður að það liðin á Með eitthvað svipað Ég ringi grassa Hann var á vellinum sko Og bara, hvað gerðist? Að ég sá bara á bettinu bara 2-2, svo bara 3-2 allt í, svo bara búið. Og þá útskýrði hann fyrir mér og ég var reiður fyrst, sko. Og svo útskýrði hann fyrir mér hvernig þetta hefði verið. Og ég ekkit ennþá, þú veist, það var spurðið maður þetta búin að jafna eitthvað að njærvíka ekki færið upp eða KFA eitthvað, löngu búin að jafna með því. En þessu jafnaði mér aldrei. Þetta var rosalegt. Vá, maður. Þetta er stærsta allan sem ég átti að vinna já. Að ég menn segja að ég átti að vinna þetta er alltaf þannig og eitthvað í hendi þetta var bara í hendi og var klárt sko. Mækari, lístu playast tímanum í þremur orðum?
Spyr Gísli Erfiður Já Skemmtilegur Og krefjandi Já Það var Þetta var svona sumur þetta dóldu Já Elnormali til ekki að bekja mestu fólk Elnormali Ég sá nú hann og komið vistu sjö spurningar fyrir hann að gera Hefur hann ekkert að gera það? Hann mókut fast ekki Já, já Það mitt Já, það kóngurinn Það kóngurinn Alpir, og þetta til ekki að bekja Mestu vonbriðin á ferlinum Ef ferla skildi kalla Mestu vonbriðin? Það frábær spurning Já Þessi góð hjónur Ég bara tappa fyrir FO í undanústum í bykar Þú hef verið varma Þú hef valda unniðin að bykar þannig 2007 sko. 100% sko. Já Þetta kemur þessa spurningu og ég á nú mjög marga titla í yngjörulokum í fótbolta að það ætlir bara segja mestu vombriðin hafi verið þegar ég mista reykja eitthvað með stara titlinum í þriðja flokk upp á leiknisvelli og þurfti bara sigur að móti einhverju skítlélugu leiknisliði Með Eli liðinu? Eli liðinu, pappan sennilega á flautunni og bræður hans á hérna línunum sko og eða var ekki eitthvað frændan sko og mölinni hérna upp á leikninsell og leikur var 3-3 og við mistum, fórnum að vinna öll bestu liðinu Reykjavík og mistum að titlinum og ég Eli var allavega með tvö mörk en ég maðan alltaf á dómgæslinni þessu leik hún var ekki leikni til sóma Nei. Og ég var allavega einn ef ekki tveir ef ekki þrýr úr fjölskyldunans í dómarateiminu á reikningsellinu og það sé ekki bara mestu vonbrið en að labba framhjá og reykja eitthvað með startillinu þar og senda þeir í vík til að hefa helga sigur sinni að lyfta hún Það var hérna Já Hvaða skóstar nota mæk? 4-1 Takk Nikola Djurit spyr Er Chief meiri hákaðingur en Bliki? Nei. Fólk bara halda það Það ekki Nei. Hvor betri markmaður, Stjána eða Mike spyr Hilmar Halldórs Betri markmaður? Ég 100% sko Nei, Hann er ekki býst lág sko Ég ekki býst um það Hann er ekki býst lág sko Þessi í dag, hann getur hann ekki skutlað sér í dag eins og hann lítur út Það verður mögulega skjálta vakt að ég skutla mig en ég get skutla mig sko. Nei, ég ekki býst saman sem betri markmaður Nei, Hver er uppáhalds leikmaður í Chelsea, spyr Ernir Arnbergs? Uppáhalds leikmaður? Já. Ég mikil, en kunkumaður, hann búin að vera ömulegt þegar að koma til baka. Sá lélugum. Já. Er það fraud? Já, fraud. Ég Thiago Silva maður. Já, sammála því. Ég elskar konu. Ég elskar ykkar Rhys James, en hann aldrei heill. Nei. Það ekki margir sem er eitthvað, fílar eitthvað beisli í Chelsea í dag, sko. Palmer einhverski. Ja, palmerin er hann bara ljótur fyrir mig sko. Já. Já, í sammálastjóna, mér erist alltaf að þurfa að vera með vissa fegurð. Já, ok. Já, já. Þessna er svo hrifin Antoni sko. Já. Sko, nú erum við Sigga Höskulds, hann á pönnun á Akureyri. Mér búin að fýra upp á öllum fjórum. Hvaða liðið fara upp úr lengjudeildin í ár? Þeir vinna hana. Já. Það svoleiðis. Og Afturelding nær núna spilum. Já, ég ætla að segja Þór fara upp. Og Ég ætla að segja Já, Maggi Ból, jú Ég myndi að vera sammála einu sinni í lífinu Já, en ég held að úrstu Keplæk verður aftur Úrstuðleikurinn verður afturöldin Keplæk Afturöldin verður aftur í úrstuðleik Hljóta á að lerta reynslunni Og þá fyrir hann að fara að æfa eins og grasi Emmit. Ekki vera eins og eitthvað fimmtildalið og lögatarsil sem aldrei komið inn á stóran fótboltavöld sko. Það var vandræld að horfa á þetta Hljóta lerta reynslunni í Keplæk er lið sem að er bara alltaf á grasi og kanna og svona eins og vestri var þannig að, en Keplæk er með ég held að Keplæk sem betar liðildin í fyrra og þannig að ég held að þessi þrjú lið sé að vera að berast sem þessi tvö sæti en þú veist, ég veit ekki hvort þið eldið mikið en það er ekkit grín að vera með fjóra hellir í gangi passa að sjóðu upp úr og svo getur þetta brunni ég bara þekki, ég valdur með fjóra hellir ég að segja það, en þú veist ef hann að sækja núna Birki og svo geti Aron Einar og allir Sigurjóns verið að mæta já, en hann á reyndar KFA í byggandum, það er fyrsti leikur já, það er þetta ekki grín já, gleymist, sko. Gæti byrjað tímabilið bara á fallutu byggar í fyrsta leik bara hittindu sætinni á Sigga Öskull nema Mike tæki KFA stjórnuna triksið á þetta og mæti með varalið verður þetta í bóðanum eða? Já, og hérna að þurfa að spila í bóðan Já, já, klart Tökum við ekki fagnandi að sé verið að breyta Champions League Jú, já, komin tími þessi 16 úrslit núna Tjúl er þetta leðilegt Hundleðilegt sko En máli er að breytingin er bara í riðlunum
og já. Svo fer þetta bara 16 úrslit aftur. Þetta er alltaf, ég teki fagnar þessi breyting, en breytingin er alltaf lítil. Já. Breytingin á ekki að vera að fjölga liðum, breytingin á að vera að fækka liðum. Já. Þá eru þið með, þetta, ég hef oft sagt þetta, ef við erum með 32 lið, þá eru 20% leikinn skemmtilegir. Mm-hmm. Ef við erum með 24 lið, að muna bara 8 liðum, þá eru 80% leikinn skemmtilegir. Mm-hmm. Það er bara þú sem eru töfum við aftur í bankan, jú. og það vinna með tölur, að þetta er bara staðrend. Þannig að þú gerir eiginlega neitt gott fyrir keppnina að fjölga liðum. Nei, bara eiginlega... hvað gerir neitt? Þeir eru bara að breyta formatun á riðlunum. Hann spilar einu sinni við hvert lið og fær bara stig í hver skipti. Er líka eiginlega grilla hvað eru lélega lið að komast í úrslátakeppnina? Jó, þess að það var 24, þá ertu með 80% góðu lið. Já. Þú ert alltaf með sömu 14 sem fara áfram. Mm-hmm. Þess ekki 80%, en þú veist miklu stærri hlutvall. Þannig að þá væru bara með, þú veist, þá væru þetta 16 úrslitin þurftir jafnvel að henda þeim í burt og vera bara áttaleikslit en það væri riðillinn svo rosalega spennandi allir leikir í riðilli væru spennandi og þær væru með stór leiki þrjá af hverjum fjórum leikjum í staðan fyrir einn af hverjum fjórum já einmitt einn af hverjum fimm í staðan fyrir eins og í dag eftir þrjá fjórum umferðir er þetta bara búið sko já já þetta er bara þannig þetta var á sínum tíma 24 lið og sem munuði millirilnir þá voru bara eiginlega bara stór leikir í mestaradeildinni já klárt nákvæmlega, sko, aftur, þetta eru aðsenda spurningar tökum ekki ábyrðu nei, við gerum það ekki hvað margar fasteignir? Í dag? Já. Ég á þrjár höfðingin, er hann í XL eða XXL? Hvor er þetta mín? Viltu fá rétt svar? aðsett, já geti, í fötum eða? Já, í fötum XXL L. Ell, bara takk Ell, það ekki flokkar að það Ell búið að breytast eitthvað Ég ell þetta sko Ok, það gerum við að list Ljótast að peysa sinni Þetta er enda að skýta peysa sko Það munum svo Þetta er enda að skýta peysa, ég sammála því Þetta er nú bara eitthvað á sörur, eitthvað svona létt bara alltaf að henda sér í Já. Hvern viljið sjá sem næsta forseta Íslands? Hvern? Ég var til að sjá Gylfa Þór Gylfason á Bessastöðum Já Það var reyndar Fá fósetan bara Það var reyndar veist Þá væri mann alltaf að búið í partí þarna Já, það væri veist að fá hann þarna En svona, ef við tökum þá sem eru mögulega líklega að bjóða sig fram Því að ég veit ekki alveg með hans sög Hvort hann fengi umboð til að bjóða sig fram Nei Það væri bara samanlega bubba Ég var til að sjá Ólaf Jóhann þarna á Bessastöðum Já Það er alveg gæði, sko. Komi Baldur að og ferga bara Gunnar Félix að það saman Það var nú enda smá veistla og Gunnar Félix Já, það var í geð Eða Ástór bara, gefa honum fjögur á Já, fjandinn hafði ekki komin tíma það Já Ef ekki bara þakka fyrir kvöldið Ég reyndar vill fá góða konu Reynda með bjölluspurningar í lokin Já, ok, veistla Ég búin að vera mikið í mig í klukkutíma, já Þetta er örstnökulegur Fyrstur upp í þrjá púnta Og það er bara fyrstu til að banki borðið strákar Já, nei, Sæll. Jó, eða setting Þið með bara ráða Aðeim. Bara fyrst til að gefa frá sér hljóð Fyrsti klúburinn til að vinna Premier League Premier League? Já, við erum talað Premier League Blackburn, nei, Manchester United Hvað svar? Manchester United Rétt Það sagði hann samt Blackburn, hvað maður segja aftur Ég er bara rólegur að tók hvert að myndi klika sko. Hann fær rétt Já, já Hann var, hann leiðir þessi strax Að því þetta var villandi spurning ekki tvillandi hvar eða hver á titilin fyrir flest mörk á einu tímabili í Premier League það snýra Premier League hver er flest mörk Erling Haaland nei það er rónt já, nei það er rónt ekki 38 leika deild 38 leika, það verður að Premier League já og segi Harry Kane Nei, það Mohamed Salah. Hann á 32 mörk 2017-18. Þetta nefnilega... Það var ekki Haaland meira. Hvað var Haaland með í fyrra? Svo... Ekki með 34 eða 5 eða eitthvað. Áan meti kannski. Já, ég held að þetta sé Mike spurningakeppnin. Mike, ég er langbæði spurningin. Það var ekki eitthvað vitlust þegar þetta. Nei, svo var það allt rétt. Var það rétt? Já, ég held að gæti verið rétt að hold það. Ég held að sé 12 fyrir Stjána, sko. Ég held að hann hefði skorað 30. Já, svo var þetta allt rétt sem að með þetta. Svo var ég með United Liverpool að titla um daginn. Já. Fékk bara holskepp lið, sko. Nei, þá var það líka rétt hjá mér, sko. Skorað 36 í fyrra. Já, hann pakkaði sem. Það er 2-0. Já. Hvaða leikmaður Premier League á flest assist allra tíma? Þessi góð. Assist allra tíma. David Beckham Rátt
Ertu með þetta fyrir sérunum? Já. Hver það? Það ekki bara Ryan Little Giggs? Það laugrétt 3-0. Og við erum í sigurvera. Búm. Strákar, það kæla fyrir kvöldi. Sömuleiðis. Og drífið ykkur nú í áskipti eða þið er ekki nú þegar. Takk.